tair wythnos i fynd yn y tymor ac am gêm sydd yn ei pnawn yma. Y ddau waelod yn cwrdd, y ddau sy'n disgyn fel mae pethau'n sefyll. Ond, yn ymwyddion Bydd Bae Colwyn ac Aberystwyth sy'n cwrdd pnawn yma, 2 bwynt yn unig sy'n gwahannu'r 3 gwaelod. Felly, Bae Colwyn Aberystwyth fan hyn, Phontypridd yw'r tîm arall yn ei chanol i. Maen nhw gartre yn erbyn Ffordd pnawn yma a'i Bae i'r Bae fydd hi ar ôl un tymor yn unig yn yr Uwch Gynghrair neu adios Aberystwyth. Maen nhw wedi bod yma o'r dechrau yn deg, ond mae hynny dan fygythiad. Pnawn 2 chi, croeso ato ni. Croeso hefyd i Siôn Moredydd, brafian Coleg y Gwmni. Eto o'r Alban, Bydd Bae Colwyn, tipyn wythnos, gêm ryngwladol yn y canol hefyd. O ran hon, y 2 waelod, mae'n amlwg yn gêm fawr i'r 2 glwb. Yw yn gêm bwysicach i Bae Colwyn, ystyried bod nhw'n gatre a hefyd bod nhw wedi chwarae un gêm yn fwy na'r clybiau cwmpas nhw? Ie, fi credu bod ffaith bod nhw chwarae gatre ar gau gwair yn ffactor ac yn bwysig bod nhw'n cymeryd y trwffwynt heddi. Be sydd yn bwysig i'r ddoi dîm, fi'n credu bod gêm gyfartal ddim digon da i'r naill dîm na'r llall. So felly bydd y ddoi dîm fi'n credu yn bygythiol yn ei chwarae nhw heddi, felly gweithio am gêm agored. Newyddion dair neutral, os oes rhai o'r ein yn gwylio. A hefyd, i fod yn hollol onest, mewn tymor arferol, mae'n siŵr bod yr 2 yma bron 'di disgyn yn barod. O'n gofio bod Phontypridd wedi colli 9 pwynt wrth gwrs, ond maen nhw'n dal ynddi, felly mae dyna sy'n codi calonau nhw. Ie, ti sôn y 9 pwynt mae Phontypridd wedi colli, mae'n masif fel maen nhw'n gweud. Maen nhw dal ynddi, mae'r 3 tîm fydden nhw tan diwedd y tymor dawr. Dwi'n meddwl bod pob gêm fel gêm gwpan, fydde pob un o'r gemau yn edrych i ennill y triffau, mynd mewn i'r fath o momentum a ennill gemau. Dyna beth sy'n bwysig i'r naill tîm neu llall heddi. Sôn am golli pwyntiau, ni'n dal i ddisgwyl clywed be fydd y penderfyniad o ran cyhyddiad yn erbyn Aberystwyth, o ran o bosib colli pwyntiau ar ôl methu chwarae gêm nhw'n erbyn Phontypridd. Dyma'r gemau felly o ran pnawn yma, fel chi'n gweld, Phontypridd, y tîm arall sy'n brwydro i aros yn y Gynghrair, gartre yn erbyn Ffordd. Mae'r Bari'n cwrdd â Mhen-y-bont. Mae'n teimlo fel gêm danllyd o bosib ar Barc Gwener. Ceic honna, ceisio cadw i gafel ar yr ail safle na. Yn dechrau ni'n y gwaelod, jyst hwnna'n gweud y cyfan yn dewe, yn tanlinellu pwysigrwydd y gêm yma. Dyna mor agos yw i lawr yn y gwaelodion. A tu ar brig wedyn ni, ceic honna, bydde buddugoliaeth erbyn Drenewydd yn, bydde'r ail safle yn edrych tipyn mwy diogel wrth i'r ddiwedd y tymor agosau. Gêm fawr fan hyn, derchyn i glywed gan reolwr y tîm cartre. Steve Evans di fod yn siarad am Mae Aberystwyth. Steve, the business end of the season, a relegation 6 points if there ever was one. Yeah, I think everybody understands the task in hand, especially ourselves. Today's massive. And we've got to go and put a performance, be brave. That's the one thing we've got to do today. We can't let the occasion get to us. We've got to go and be brave, play the way we play, and play with freedom. We've got to run harder than them. It's as simple as that. There's a lot going on off the pitch, not involving yourselves, but it involves the clubs around you. So can that be a distraction for you as well? No, we just take, we can only look after ourselves. We can't have a impact on what happens off the pitch with other clubs. So we just concentrate on ourselves. We do the work in the week, the players do the hard yards, and today we've got to go and put it all out there on the pitch and get them 3 points. In terms of your team selection today, what can you tell us? Yeah, the lads who are starting deserve to start, and we've got a full bench for the first time this season. So we've got everybody fit. It's been the hardest decision squad I've had to pick because everybody's trained really well. But we believe in the starting 11 and then the squad, the lads to come on and finish the job. And is it do or die today? No, I don't think it's do or die today. The next 2 games are do or die, But we'll see what happens today. It's the most important game, and then hopefully, we go and get them 3 points and then we take it into Ponty next week. Steve, diolch yn fawr. Diolch. Steve Evans yn barod amdani. Os ydyn nhw angen rhywbeth i roi hwb bach iddyn nhw, maen nhw wedi cael y gorau o'r gemau yn Aberystwyth tymor yma. Di ennill 2 allan o 2, gyda nhw buddugoliaeth gampus fan hyn, nôl y mis Medi, o 2 gol i 1. A nhw newydd ennill oedd i cadre Mhen-y-bont hefyd cyn hon, a chi jyst yn meddwl ar y pryd, o'na fe, maen nhw wedi dechrau setlo, ond dwi'n coeti cario ymlaen fel yna.
Ie, o'n i'n meddwl falle bydden nhw'n neud rhywbeth yn debyg i bydd Caernarfon pan dysyn nhw'n mewn o'r Gynghrair. Arbennig i benni yn y 6 ucha Caernarfon yn tymor cyntaf nhw. Ond dyw e ddim cweit wedi digwydd iddyn nhw ar y cae. Oedd i ar y cae, mae pethau'n ffantastig. Mae dati'r stadiwm, dati'r cefnogwyr, mae ca mewn cyflwr da. Ond dim ar y cae, mae yna wedi bod y marc cwestiwn. Fel o'n i'n gweud, ar dechrau'r tymor, ond nhw'n mynd i fod un o'r tîm yna, ond ni'n mynd i edrych allan am. Ie, a siom iddyn nhw, tasau nhw yn disgyn. Dwi ddim ar ben, mae werth pwysleisio hynny. Yn amlwg, mae'n man i fod yn onest, byddai'n siom o ran y Gynghrair hefyd. Fel ti'n gweud, popeth ti'n newydd rhestru, maen nhw wedi bod yn hwb i'r Gynghrair yma. Yn sicr, fydde fe'n siom i'r Gynghrair colli tîm fel hyn, ti'n sôn am tîmau fel Rhyl, Llanelli, Bangor. Maen nhw yn golled i'r Gynghrair yn anffodus, a mae dim ffordd arall rownd iddi. Ond i edrych ar faint o chwaraewyr sydd wedi dod mewn gyda'r ddau glwb. Mae'r ddau wedi gwneud lot o newidiadau. O ran yr haf a mis Ionawr, 15 wedi dod mewn i Bae Colwyn, 12 yn gadael, 16 mewn Aberystwyth, 13 yn gadael. Unrhyw ffordd o gael cysondeb mewn sefyllfa fel yna? Dyna'r gair pwysig, cysondeb. Unrhyw tîm da wedi chwarae mewn, ti wedi bod yn ymuno tîm falle a gnewllun o chwaraewyr 5 neu 6 nhw sydd yn gwybod y clwb, sydd wedi bod yna gyda'r clwb. Ti'n sôn am Aberystwyth nôl yn 2016 yn benni yn y 6 ucha. Dyna'r tro diwethaf yn y benni yn y 6 ucha. Dydy chwaraewyr fel Chris Venables, Antonio Caballero, Stuart Jones, allai mynd mlaen. Y ffaith syml amdani, maen nhw wedi colli chwaraewyr sydd ddim... A wedyn y chwaraewyr sydd wedi dod mewn, jyst ddim cystal. Ie, fel maen nhw'n gweud, yw'r tabl ddim yn dweud celwydd. Na pam ni'n edrych ar y tabl. Ni'n gweld y ddau sydd yn y ddau safle gwaelod. Ni wedi clywed gan reolwr Bae Colwyn. Reolwr Aberystwyth sy'n nesaf, Anthony Williams gyda Mae. Anthony, there's no two ways about it. It's a huge game today. Yeah, I think you like turning up when we get to this stage of the season. I think it was the same kind of process last year. But yeah, we know what it's about. We're not stupid. We know the fact the game is huge, it's massive, and we're looking forward to it and relishing the opportunity. There's a lot going on off the pitch as well. How much of a distraction is that for you, and how do you make sure that it doesn't affect what happens on the pitch? That's my job for the whole club. I think you noticed I took the women's team on Wednesday as well. So there's lots of things going on. But like I say, we're focused. We're in a position where we haven't conceded a lot of goals of late. Yes, we haven't scored, but we look more solid defensively, and hopefully today we take our chances. Talk about your defence. In terms of the goalkeeper, what's going on today? Who's between the sticks? I can confirm it's not John Evans. He was outstanding, to be fair to him. That happens. You think you got an injury for one, you have one on the bench, and then things happen. So it's part and parcel of the game. I think if you look at most teams throughout the year, they've probably gone with the one goalkeeper, and it's just one of the things that happens. And it's disappointing, but we move on. You've got a game in hand over Colwyn Bay, but is today do or die? Do you have to win? No, there's 5 games left. It's 15 points to play for. So I wouldn't say it's do or die. No, I think that's wrong. Yes, we have got that game in hand. I think we played down there against Colwyn Bay where they beat us 1-0. But I think we had numerous chances going to win that game. And if we'd won that, we'd gone 7 points clear. So if we go and win next week and the week after, we just another 6 points. It makes a huge difference in this league. So no, it's not do or die. But it's a step in the right direction if you do win. Anthony, we'll pob lwc i diolch yn fawr. Thank you. Cheers. Ie, ysdim un eisiau gweud bod hi'n do or die, like I say. Mae'n teimlo felly? Na, pen yn y tywod, ie. Ie, dim byd o fod, dim byd o. Y golgeidwad yn bwnc, wrth gwrs, gêm ddwetha Aberystwyth, fe gollon nhw'n hwlffordd o 2 gol i ddim, ond y golgeidwad yn cael ei ddanfon ar y cae, Oliver Basie, neb ar y fainc iddo mewn. Dal neb ar y fainc heddi, digwydd bod, ond mae Dave Jones yn ôl. Mae hwnna'n newyddion da. Mae Johnny Evans dal ar y fainc i Aberystwyth. Fi nath yn ddau ddod ymlaen a chyb y kick-off spotting. Dwi'n war teg. Ond ie, fi credu bod Dave wedi cael rhyw 2 wythnos nawr i wella. Dim gêm penwythnos diwetha oherwydd TNS yn cyrraedd y ffeinal wrth gwrs. Felly, gobeithio i Aber fydd e'n holliach. Pen arall y cae hefyd, mae dyn ni Mark Cadwaladr sydd yn mewn. Di bod yn gymaint o gyffeiliad i gymaint o glybiau sgorio yn y gêm ola, dyw y tymor diwetha i helpu cadw nhw i fyny. Yn amlwg yn chwaraewr pwysig. Ie, a hela i hyn dîm y Flint lawr hefyd. Felly, mae'n un dda ers y fe ymuno ar Flint. Wedi chwarae nifer o gemau yn y Cymru gogledd. Gystadleuol yn dweud. Ie, to be, mae fe'n dda yn yr awyr. Mi fydd fe a hefyd John Owen. Fi credu bydd hwnna'n ffactor yn ystod y gêm. Y ffaith bod nhw yn gallu ennill nifer o peniadau. Ni sôn llawer am diwedd tymor diwetha yn aros i fyny yn y gêm ola.
Ond dechrau tymor yma, arediad ofnadw. Eto, oedd hi'n fis Medi cyn bod nhw'n ennill. Ddim fel sy'n wedi, ddim wedi dysgu gwers, falle? Na, gyn yn anffodus. Mae wedi trial newid pethau, fel ti'n gweud, sôn am y chwaraewyr sydd wedi mewn yn 6 y chwaraewyr, dwi'n meddwl, ond ddim falle cweit yn digon da i beth oedd arfer bod yma. Felly, mae'n siomedig y ffaith bod nhw ffili wedi rhoi rhediad at ei gilydd. Fel o ti'n sôn hefyd, ni'n mynd ôl i ryw 2015, 2016, pan maen nhw yn y hanner ucha diwetha. Unwaith maen nhw wedi bod yn y hanner ucha, ers i'r gyngrair fynd i 12 o glybiau. Mae'r patrwm na, yn awgrymu bod yna broblemau yna. Mae hwnna'n tipyn o estydiad gen y ffaith bod nhw ddim wedi bod yn digon da a ddim yn dysgu o'r gwers y ffaith bod nhw yn mynd lawr i'r gêm diwetha, nid yn unig tymor diwetha, ond tymor cyn ni hefyd, felly mae'n anhygol. Ac i ychwanegu at y cyfan, mae'n dechrau glawio. Mae wedi dechrau glawio. Nes i edrych ar y rhagolygon, a ddi'n gweud ti angen wedi 12 byddai glaw yn dod, felly da iawn. Dynion ar merched tywydd, maen nhw wedi cael ein gwbl gywir. Sean, diolch am y tro. Sean yn mynd i ymuno a Mae Aberystwyth yn y pwynt sylwebu. Ydyn ni atgoffa chi o'r gemau sydd i ddod. Dyna'r sefyllfa. Tipyn o gêm fan hyn, Bae Colwyn, Aberystwyth. Cofiwch hefyd, Phontypridd yw'r clwb arall yn ei chanol i o ran disgyn. Maen nhw gartre yn erbyn Holffordd. A jyst i danlinellu'r cyfan. Dyna'r sefyllfa, dyna pam mae mor bwysig. A Bae Colwyn di chwarae gêm yn fwy na Aberystwyth a Phontypridd. Dyna pam falle chi'n teimlo bod angen y triffwynt yn fwy arnyn nhw. Ond bydd eb yn cwyno. Dyna'r sefyllfa felly wrthyn ni fynd i fyny i'r pwynt sylwebu. Mark Jones o Malcolm Allen, disgwyl amdano chi yn Saesneg. A mae Sean Meredith di fynd i fyny i ymuno gyda Mae Aberystwyth. Diolch Dylan. 2 glwb sydd heb lawer yn gyffredin o ran eu hanes nhw yn Uwch Gynghrair Cymru, ond sy'n canfod eu hunan yn yr un twll wrth i ni fynd i mewn i fis ola'r y tymor. Mae Aberystwyth wedi bod yn rhan o adran ucha y pyramid Cymreig o'r dechrau, ond ar ôl 12 tymor ar hugain di-dor ymysg o goreuon, mae'r hediad balch y gwyrdd ar duon bellach o dan fygythiad gwirioneddol. Ar ôl goroesi o drwch blewyn ar ddwrnod ola 2022-23, dim ond 5 gêm gyngrair mae gwir Anthony Williams wedi ennill drwy'r tymor hwn, a maen nhw'n eistedd un safle o waelod y tabl yn sgil hynny. Yr unig dîm sydd o dan Aber ydy Bae Colwyn, sydd wedi dioddef tymor cyntaf llawer anoddach na'r disgwyl yn yr haen ucha ar ôl ennill dyrchafiad o Gynghrair y Gogledd mewn steil 12 mis yn ôl. Dim ond 1 gêm gyngrair mae tîm Steve Evans wedi hennill ers mis Tachwedd, ond ar goedlen y parc ddath y fuddugoliaeth honno fis dwytha, a fe alla'r gwylanod godi i fyny i ddiogelwch y degfed safle, os gawn nhw'r gora ar yr ymwelwyr o'r canolbarth unwaith eto y pnawn yma. Yn syml felly, mae hon yn gêm anfarth wrth i glwb mwyaf newydd Uwch Gynghrair Cymru fynd ben ac un o aelodau gwreiddiol y gystadleuaeth yma ar Ffordd Llanelian. A dyma nhw'r tîm yma. Mae Steve Evans yn gwneud 2 newid i'r tîm gollodd o 5 gol i ddim ym Mhen-y-bont bythefnos yn ôl. Mae un o'r newidiadau hynny'n orfodol gan fod Tom Creamer wedi wachardd a felly'n absennol am y tro cyntaf tymor hwn. Dan Jones sy'n cymryd i lef o, a'r cefnwr de Alex Downs ydy'r llall sydd o mewn i'r 11 cychwynnol. O ran Aberystwyth, o chennau dorriddhad i Anthony Williams, oherwydd mae'r golwr profiadol Dave Jones yn holliach i ddychwelyd rhwng y pist. A'i bresennol de bo ydy'r unig newid o'r tîm gollodd yn Holffordd y penwythnos cyn dwytha. Felly dyma sut mae'r tîm yma yn edrych o ran 'i siap a wedi brisio fyny i'r pwynt sylwebu. Edrych yn nhw, mae Sean Meredith. Prawn da, Sean? Prawn da, ie. Y 2 dîm yn chwarae system eitha tebyg. Macready, Owen, bydden nhw'n jyst yn sefyll am ddiffyn y 4 yn y cefan. Acfan fydd e'n rhedeg llinell flaen ac yn wir edrych i Jones a Cummins ymuno pan yn gallar. Aberystwyth hefyd ar hun un system, 4 yn y cefan. Edrychwch mas am Hartley, bydd e'n edrych ymuno gyda Cadwaladr yn y linell flaen. A pwy ydy'r chwaraewyr ti wedi dewis fel y rhai i'w gwylio pnawn yma? Ie, jyst o ran Bae Colwyn, Acban, fe yw prif sgorwyr Bae Colwyn yn y tymor yma. 10 gol yn y tymor, a falle fe fydd y waniaeth rhwng y 2 dîm. Profiad hefyd o chwarae yn yr Eidal. A wedyn, Iwan Lewis, mae'r boi yma wedi bod ar dan ers ymuno Aber nôl yn 2002. Enw cyntaf yn y marn ni ar y rhestr tîm. Bellach wedi chwarae dros 100% o gemau yn Uwch Gynghrair Cymru a 6 gol. Diolch ti, Sean.
Mark Petch oedd y ganwy fydd yn trio cadw trefn y bethau pnawn yma. Mae o'n dathlu chwarter canrif fel dyfarnwr y flwyddyn hon, a mae o eisoes wedi dyfarnu 2 gêm rhwng y tîmau yma eleni. Fe ddangosodd o gerdyn coch i Mae Aberystwyth yn y gyntaf rheini ar ddechrau mis Ionawr. Mae'r glaw wedi dechrau disgyn dros Ffordd Llanelian wrth i'r ymwelwyr baratoi gymryd y gig gyntaf. Aberystwyth yn i gwyrddau di arferol yn ymosod o'r chwith i'r dde yn yr hanner cyntaf yma, fel da ni'n edrych ar bethau. Tafliad cynnar i'r ymwelwyr ar yr ochr draw. Billy Kirkham i'w chymryd i. Newydd ddechrau disgyn mae'r glaw yma ar Ffordd Llanelian. Ond mae'r maes yma, Mae Colwyn yn dieddol o fod yn un glyf beth bynnag. Felly mi gath o'i archwilio bore yma gan Mr Petch. Ac wrth gwrs wrth i fi ddeud hynny, mae'r hael yn trio dod allan. Well, o that, Ebs a fi yn meddwl na just cawod yw i, felly dwi'n mynd disgwyl gormod. Ond fel ti'n gweud, mae'r car, mae fe bach yn drwm o dan trad. Ond mae cyflwr i hunan yn arbennig. Gobeithio dy fod ti'n iawn, Sean. Sut wyt ti'n gweld pethau mynd yma pnawn yma? Ti'n meddwl be, falle bydde gol bach cynnar jyst yn agor y gêm lan, achos mi fydd yna tensiwn yn y ddoi set o chwaraewyr, y ffaith bod triffwynt mor bwysig i'r naill dîm na llall. Ffurfiad cynnar i Dave Jones. Fel yn ei sôn, chened o ryddhad i Anthony Williams i weld y golwr profiadol yn ôl rhwng y pys iddo fo pnawn yma. Fe ges i gair gyda Johnny Evans, oedd e'n bach yn siomedig bod e ddim yn cael dechrau heddi. Mae fe'n frainc wrth gwrs os oedd unrhyw beth yn digwydd yn Dave Jones. Y miracle man yn ymlaen a safio'r cic o'r smotyn yn erbyn Holffordd. Nes ti ofyn iddo fo os oedd o wedi dod ei fenig efo fo eto heddiw? Na, fi'n creu falle bod e'n ffito mewn yr i Dave Jones eto. Bach fel clown. No, fel ti'n sôn, fe neidiodd o mewn i sgidia Dave Jones yn sydyn iawn pan fi oedd o raid iddo fo ddod i'r maes fel golwr ar gyfwng fythefnos yn ôl ydi Oliver Basie gael ei anfon o'r maes. Ie, war y teg iddo fe. Fe oedd yr unig un fi credu wrth roi'r i law lan a gweud, reit, dwi'n fodlon mynd rhwng y pist neu swydd i'r tîm war y teg iddo fe. Na bod Johnny'n iawn. Jonathan Evans yn gallu gwneud swydd yn amlwg i Aber ar y naill ben a'r llall o'r cae. Mae yna gyfle fan hyn i Aber, cyfle cynta'r gêm. Ac arbediad holl bwysig gan Rhys Truman. A fe ddath honno ddim byd. A fe allan hwnna fod yn holl bwysig. Cyfle cynnar i Aberystwyth yma hi eto. Ie, Hartley nes i sôn ar ddechrau'r rhaglen fel mae fe'n gallu dod mewn, torri mewn o'r asgell dde. A mae fe'n ffindo'r lle yn y cwrt a mae'n bwrw'r target o'n i fi, mae rhaid i fe sgorio fyna. Mae'n gweld y gol geidwad, ond mae rhaid i mynd i'r gornel dde neu'r gornel rhwyth fyna, fydde Hartley'n siomedig. Mi oedd hi yn syth at y golwr fel o Sean yn deud, ond i bygythiad ddim drosodd eto. Cyfle i Jack Thorne i lansio'r bêl i mewn i gwrt cosbi y tîm cartra. Beniad amddiffynol. Disgyn i Wdi Acpan. Acpan yn taro'r bêl allan. Dan Jones yn methu cadw'r bêl ar dir y byw. Ie, hwnna oedd y cyfle ni sôn. Gol fach gynnar, dyn ni ddim 5 munud ar y cloc eto. Fydde hwnna jyst wedi seclo'r nerfe o ran Aberystwyth a fe fel chwaraeon unigol golon. Zach Hartley, efo dre newydd oedd o yn ystod hanner cynta'r tymor. Gath o'n llawer o gyfle fanno, mae o wedi bod yn dechrau bob gêm ers iddo fo ymuno hefo Aber yn mis Ionawr. Geith am cyfle llawer gwell na honna i gael ei gol gynta i'r gwyrdd ar duon. Ie, oedd e'n cwmpodd efo'n bert yn eto, ar ei drod chwith, dwi'n deall hynny, ond chwaraewr o safon fe, bydde ti wedi meddwl bydde ni'n gallu ffindo un o'r corneli yna. Sam Hart yn ei gwrs cosbi hun. Mae Colwyn hapus i slofi pethau am ryw eiliad. Chydig o bwysa a Rhys Truman. Cyn cir gan y fol ar y cae. Aber eto wedi dwyn y meddiant. Dave Jones allan ei gwrs cosbi'n taro bel yn hir tuag at Cadwaladr yn o man ag am sefyll. Steve Evans
ar ei draed. Tynnu got law. Dangos chi bod yr haul bellach wedi cael y gorau ar y glaw am y tro leia yma Bae Colwyn. Yr haul yn gwenu. Ond pan un o'r rhain, y tîm yma fydd yn gwenu ar ddiwedd y pnawn. Actan yn taro bel allan, chydig rhy gry i Steph Edwards. Y syniad yn un iawn. Lle di'r chwarae. Llaw lan fi go. Dwi'n rhoi bach gormod y bwysig ar hwnna. Mae'r troiad yn un dda. Gweld yr hediad. Yn yr chlysur yna, jyst gormod o bwysig ar y pas. Cael hael a glaw, a da ni gyd yn gwybod na canlyniad hynny ydi enfus. Sa'r ddau glwb yma, dwi'n siŵr, yn licio ffindio y pot o air ar waelod yr enfus yna. Os o'n i'n golygu goroesi yn Uwch Gynghrair Cymru y tymor yma. Hwna ydy'r wobr mae'r ddau dîm isio go iawn. Cyngipiad Aberystwyth, trio gwthyn i blaen eto, wedi actan y blaenwr yn ôl, yn helpu fo'r amddiffyn yn gweithio mor galad. Yn unigolyn mor bwysig i Bae Colwyn. Bas allan at Dan Jones. Mi o'n ennill tafliad. Ti'n iawn fod i acfan, mae fe'n mynd yn ddwfwn, edrych fel bod Owen yn rhedeg y llinell flaen fwy na fe ar hyn o bryd. Acfan yn disgyn, dim toseb. Creedy, trio taro bel ymlaen. Downs, gafodd y basi mewn yn y pen draw. Allan am di rwla, mynd allan am dafliad mae wedi gwneud. Na hi, yr wylan enwog sy'n byw ar ben y dyn ifanc yna. Gefnogwyr mwyaf selog clwb PêL-DROED Bae Colwyn. Na dorweddol yma pnawn yma wedi dod allan. Chydig yn gynt na'r arfer ar amser cinio dydd Gwener y Groglith. Dave Jones. Mhell allan i gwrs Cosby. Dim pwysa yna fo. Cicir Letsaws ganddo fo. Peniad ymlaen gan John Owen. Lewis yn cadw'r bel ar dir y byw ar yr ochr draw ond yn antroseddu. Dyna'r dactig gan Aber. Nes i sôn ar ddechrau'r rhaglen pa mor dda i Owen yn yr awyr. Fe a Cadwaladr yn gallu ennill digon o peli yn yr awyr, a wedyn Lewis fyna yn bwydo ddi ar fe, ond roedd y cic rhydd bant. Peniad Thorn. Tafliad i'r tîm cartra, mae Creedy ar frys i'w chymryd i. Mi geith y Gwylano dalfod arall. Y dorf yn codi i llais. Gefnogwyr y Gwylanod ydyn nhw, fel oeddech chi'n clywed o be oedden nhw lafarganu. A tafliad i'r tîm cartra ydy hi. Un hir fydd hon gan Matty Hill tuag at gwrs Cosby Aberystwyth. Peniad allan. Cai Owen yn methu gic, ond yn cael ail gyfla. Uchelgeisiol oedd hi, ond oedd ddim yn wirion o bell o'r nod. Ar ôl yr embaras o fethu gic cynta, mi oedd hi'n ergyd lan ar yr ail ymdrech gan Cai Owen. Smonach ar y cyfle cynta. Gwybod yn ni o beth oedd yn trio wneud, ond yn ffodus yn misio'r targed gyda'r bel, a wedyn ar ail gyfle. Jyst falle sy'n mynd i cael ei ben dros y bel ychydig fwy. Mae'n cael digon o bwer arni. Ond ddim cweit. Dim gêm i'r bala heddiw, felly ydy di Colin Caton, rheolwr y bala ddod yma i wylio un o'i hen glwbiau. Yn arfer chwarae i Bae Colwyn. Flynyddoedd lawar yn ôl erbyn hyn. Siŵr o ddod yn mynd i fi ddeud hynny. Tafliad arall i Bae Colwyn.
Steph Edwards yn ei chymryd i. Derbyn y bel yn ôl gan Cai Owen. Pas di gyfeiriad gan efo serch hynny. Aber di dwy'n y meddiant yng nghanol y cae. Jack Thorne. Taro bel yn hir ag yn lletraws. Iwan Lewis ar ei hôl i, ond ddim yn ddigon sydyn. 10 munud wedi mynd. Sean, teg deu'n Aber sydd wedi setlo ora? Ie, falle i ryw raddau, ond jyst fyna gyda Thorne oedd amser gyda fe ar y bel. Falle jyst i chwarae'r pas syml yn lle edrych yn uniongyrchol am cadwaladr. Felly mynd trwy'r cymalau, creu meddiant, lledu'r chwarae hefyd i ryw raddau yn lle mynd yn uniongyrchol. Cai Owen, oedd i'r bodi nôl. Meddwl amodd y bel, chydig yn lletwyth i Rhys Truman. Fe nath o golwr yn dda yn sgil hynny. Unwaith eto, y tîm cartra y methu dal ar y meddiant. Cir eto gan Thorne, yr un dacteg ydi, trio mynd yn uniongyrchol. Chwarae tiriogaeth i radda mawr. Di hwnna'n gig gornel. Yn Owen yn meddwl i bod ti. A Mark Petch yn cytuno. Gig gornel gyntaf gêm, felly. Jack Thorne, sy'n ymlwybro. Falle yna tafliad yw i. Falle tafliad. Wel, jyst yn gweld Thorne yn dod lan fel arfer fe sy'n cymeryd y tafliadau hiriau. Ie, chdi sy'n iawn. Ond mae alla tafliad hir gan Jack Thorne fod yr un mor effeithiol ag cig gornel. Gwni weld rwan. Capten Aberystwyth yn hyrddio bel i mewn i'r cwrt Cosby. Bae Colwyn yn delio efo'r bygythiad. Y cyfle nhw dorri rwan lawr y canol. Matty Hill yn methu rheoli. Waith eto, y bel. Y bel yn adlamu'n lletwyth. Ond i amdod i Matty Hill i ddechrau fo. A welon ni'r un peth syth ar ôl hynny fo Dave Jones. Ie, jyst y bobl bach na. Towpwc, fi'n credu. Towpwc pas oedd i fod, ond ddim cweit yn cael y cyffyrddiad iawn arni yn o'r gornel i Bae Colwyn. Fe ni eisoes wedi gweld yr ail chwarae ddwywaith. Dave Jones ddim yn weld hwn eto. Yn enwedig os deith na rhywbeth o'r gig gornel yma i'r tîm cartra. Mae Creed i'w chymryd y capten. Di ddim yn glir eto ac pan yn brwydro amdani. Llwyddo i adfer y meddiant yn ôl at mae Creed. Cleisiad, mae Creed yn cael ei rwystro trona. Oedd hwnna'n beniad rhydd, dwi'n meddwl. Downs oedd yn mynd amdani, ond oedd hi'n edrych o'r safle pwynt sylwebu fel bod hi'n peniad reit hawdd, ond methu cael ei dalcyn arni ddi. Dyna fe'n ei well fyna. Tafliad troma. I Bae Colwyn felly. Matty Hill troma. Lansio'r bel yn hir. Ond y tu hwnt i bob un y chwaraewyr o. Bel yn cael ei tharo'r holl ffordd yn ôl at Rhys Truman. I cur ganddo fo. Yn adlamu yr holl ffordd trwad i Dave Jones. Dave Jones chydig yn fwy gofalus tro yma wrth reoli'r bel. Ond mewn gêm mor bwysig a mor dyn a hon, Sean, fe alla camgymeriad bach fel a neu gymaint o waniad gallaf. Ie, mae hwnna'n bwynt da. Wedi ar cael graswell, lle dyw'r bel ddim yn rhedeg mor llyfn a beth yw ar KF3G. Fe alla hwnna fod yn ffactor. Mae Creedy. Trio taro'r bel ymlaen. Ar y cynnig cynta. I gyfeiriad oddi. Rhan, ydych chi'n weld o'r cae yn fanna, dwi ddim ar y maes chwarae hun, ond mae'n dangos faint o fod a glypni sy'n yna o amgylch Ffordd Llanelian. Yn wedi ochr ni o'r cae, dwi'n meddwl o dan yr ysteddau lle falle dwi'n hael ddim cweit wedi cyrraedd, mae un neu ddoi bwdel, ond gyfa'n gwbl mae'n oreit, wedi chwarae'r wath. Cir i lawr yr yslys, Cadwaladr yn rheoli yn dyna'r rhedag syth i mewn i Iwan Lewis.
Jay Canavan wedi adfer y meddiant yn chynnig, croesodd isel, llawer hi agos i'r golwr. Steph Edwards. Bale yn disgyn i Cumming, dyma fo Jamie Cumming unwaith eto. Wneud yn dda i ddianc oddi o'r Jay Canavan. Bale allan yn llydan at Jones. A fe nath Billy Kirkman y dda. Ie, mae Kirkman yn gloi. Sdim lot o chwaraewyr yn gallu mynd o amgylch e. Billy Kirkman ar y fenthyg o'r Seintiau Newydd, unwaith eto tymor yma. Deiliodd o rhan fwyaf tymor dwytha ar fenthyg efo Aberystwyth, ond fe gath o fedal am ennill y Gynghrair efo'r Seintiau Newydd, gan bod o wedi chwarae llon llaw o gemau iddyn nhw cyn symud. Matty Hill efo'r tafliad unwaith eto. Hon oddi ar Ben Woolham, un arall ar fenthyg o Seintiau Newydd o Aber, allan am geit gornel. Ie, mae yna rhyw fath o perthnasau o fewn y clwbiau yn oes e. Mae TNS yn gael a lot o chwaraewyr allan i Aberystwyth a Denny Hyder a Denny profiad o chwarae ar y lefel yma. Yw'r Jay Canavan yn arall ar fenthyg naw yma. Lewis Bradford hefyd gynt o'r Seintiau Newydd rwan o chwarae Aber. Mae Creedy efo'r geit gornel, yn adlamu mlaen a Downs. Downs sy'n cweit yn gallu tynnu'r bel i lawr yn ddigon sydyn. Ac yna'n troseddu. Mi o hwnna'n hanner cyfle yn fanna, do i Sean? Ie, hanner cyfle yw e. Eto mae'r bel, mynd trwy pawb bron. Downs yn cael i'r diwedd a jyst yn rhoi'r gicrydd i ffwrdd, ond... Ie, mae'n gyfleuon, dwi'n meddwl, o ciciau wedi i Bae Colwyn efo'r outswinger fel petai. Yr unig broblem gyda hynny, pyn ti'n rhoi'r outswinger, mae'n benni bod i rhyw degllath i ffwrdd o gol, felly mae'n rhaid i creu y pŵer ar y peniad. Yn edrych na in-swingers, lle ti'n jyst edrych am y cyffyrddiad lleia. Cyr gan Dave Jones, peniad Mark Cadwaladr. Jay Canavan yn brwydro amdani. Ben Woolham, taro bel ymlaen. Cadwaladr, baso tu hwnt i Jay Canavan. Unwaith eto, Aber yn adfer y meddiant. Byddai mewn tro cyntaf pnawn yma, Jack Thorne yn mynd i'n uniongyrchol. Kai Owen. Ymlaen at Wdi Acpan, rhywfaint o le ganddo fo yng nghanol y cae. Owen unwaith eto ar draws y cae tro yma. At Cumming. Cumming yn ei flaen. Yr rhedeg sydd mewn i linell amddiffynol yr ymwelwyr. Acpan. Ystyried troi. Penderfynu mynd yn ei ôl at Sam Hart. Hart yn lletraws. Eto. Ymwelwyr yn delio efo'r bygythiad, ond yna John Owen yn ildio cig crydd ddiangen braidd. A mae yna gyfle fan hyn i'r tîm cartra i roi Cwrt Cosby a Aberystwyth o dan warchau a hwnna'n drosedd hollol amlwg a hollol wirion yn oes Sean. Ie, John just yn dal yn hwyr o fyna, mae'n gicrydd hawdd, ond Hart hwnna, digon o amser yn y cefn, yn edrych am y bel letraws, a yn ffodus i Bae Colwyn, ti'n mynd lan yn erbyn John Owen sydd mor dda yn yr awyr, ti'n byth yn mynd i ennill lot o beli o'r ddiwrth iddo fe. Ti'n mynd trwy'r cymalau fi'n creu'r nod. Mae Creedy yn rhoi'r arwydd, taro'r bel tuag at Ysmotyn Gwyn. Aber eto'n clirios ar hynny. Mae tîm cartra wedi cael i'w 5 munud bach fwy o ddawol. Ie, maen nhw wedi cadw'r bel yn un nhw. Maen nhw wedi lledu pan bod rhaid, Hart yn mynd yn ei ymgyrchol, ond fi'n credu, rhoi'r bel an, rhoi'r drod an ni. Edrych am y pres, mynd yr un dacteg eto. A dyna beth sy'n digwydd. Pas letraws. Sam Hart tro yma yn adlamu allan yn hollol ddiniwed am gigol. Dyna mae Steve Evans yn meddwl hynny. Troi gefn ar y chwarae, cyrraedd i ffwrdd. Ni'n dynesu at chwarter ffordd drwy'r gêm, Sean. Pa un o'r rheolwyr fydd fwyaf hapus hyd yma? Ti'n edrych ar Aber, fi'n credu o rhan jyst y cyfle gath Hartley. Fe ddylen o fod yn y marn i'n gol i fyny.
ddim yn cymeryd ei gyfle, ond ie, fyswn ni'n gweud falle Aberystwyth just o rhan meddiant yn siadoi. Yr ergyd na gan Zach Hartyn syth at Rhys Truman yr unig gyfla gwirioneddol da ni wedi weld yn yr 20 munud cyntaf yma. Problem sydd hefyd, mae'r ddoi dîm o chwarae system yr union o'r un peth i ryw raddau. Mae hwnna'n gallu canslo'r ddoi dîm allan. Felly mae'n cymeryd bach o thryllith gan un chwaraewr jyst i creu... Jyst i creu... Sy'n ni weld hot... Be lawr y sianel. Steff Edwards yw'n cweud digon sydyn i gadw hwnna dir y byw. Gêm arall fyw fori ar-lein. Ail rownd gynderfynol Cwpan Cymru y flwyddyn hon. Met Caerdydd yn ebyn y Seintiau Newydd yn fyw o'r Dre Newydd. Ie, fydd hwnna'n ddiddorol, dwi'n meddwl. Wedi ar ôl y Seintiau Newydd yn colli lan yn Falkirk, ebyn Adrionians. Ydyn nhw gallu bwnsio yn ôl? Dwi'n meddwl bod nhw'n digon proffesiynol, ond fi siŵr bydd Met Caerdydd lan am y gêm yna. Yn bendant. Oedd yn amlwg. Oedd ennill cwpan her yr Alban yn rhywbeth oedd y Seintiau wirioneddol eisiau neud tymor yma. Fel o Sean yn gofyn, sut wneith y Seintiau daro nôl o hynny? Ar ôl y siom na, i fyny yn Falkirk wsos yn ôl. Ie, nifer y chweirwyr ar ôl y gêm. Eistedd lawr, penen i pli, methu credu bod nhw'n ei colli. Y siawns o creu history fel pethau, y quadruple arno, dwi'n ddim yn bosib bellach, ond fel o'n i'n gweud, dwi'n feddwl bod nhw'n digon proffesiynol i codi hynny'n lan ar gyfer y gêm fori. Ceic honna, fydd yn disgwyl am yr enillwyr yn y rownd derfynol, wrth gwrs. Nhw wedi trechu'r bala o gol i ddim yn y rownd gynderfynol gyntaf ben wrthos dwytha. Di sgôr ydi fan hyn ar Ffordd Llanelian wrth i ni ddynesu at hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Yn wir, mae'n di sgôr ym mhob un o'r 4 gêm sy'n cael ei chwarae yn Uwch Gynghrair Cymru amser cinio heddiw. A fel ydych chi'n gweld, mae yn amser cinio hefyd. Edrych yn ffein fyd. A fedrai gadarnhau Sean o brofiad blaenorol. Mae'r bwyd yn dda iawn yma y Mae Colwyn. Chips o sos goch, yeah, please. Tri aros yn hollol ddidiedd wrth gwrs. Da ni ddim eisiau colli safon y bwyd sgynny nhw yma Mae Colwyn yn Uwch Gynghrair Cymru. Dyna fi'n siarad efo mol, efo Mhen. Dyma ni, hanner ffordd rhan ar y cyntaf. Dave Jones wedi gweld dipyn o'r bêl, ond dim pwyso na fo o gwbl hyd yma. Fel yma pethau'n sefyll. Dim newid ar y gwylod, os sydd oedd pethau ar ddechrau'r gêm. Ond mae yna ffordd hir i fynd pnaw yma ag yn y mis nesaf. A mae yna gymaint sy'n gallu digwydd oddi ar y cae hefyd wrth gwrs. Fysa'n gallu effeithio ar pwy fydd yn disgyn o Uwch Gynghrair Cymru tymor yma. Yr unig beth fe wneith y ddau dîm yma wneud ydy canolbwyntio ar beth sy'n digwydd ar y maes chwarae hun a trio ennill Llwdi Acpan. Ein gyffyrddiadio chydig ar hyd gri a Dave Jones allan yn sydyn ag yn effro. Ond os na anaf i Dave Jones, Llwdi Acpan yn edrych yn gyfforddus iawn. Newydd oedd nôl fel o'n i'n dweud o anaf ma Dave Jones. Ie, Acpan yn gyflym fyna, fel ti'n gweud, y cyffyrddiad cyntaf bach yn drwm, a wedyn mae'n 50-50 yn erbyn Dave Jones yn y gol. Ie, fel ti'n gweud, yr unig beth sy'n pryderu fi o ran Dave Jones ydy'r eidalau yn yr hun safle lle mae'r anaf na wedi creu problemau yn y penwythnos diwetha. Gobeithio bydd yn holliach. Mae'n edrych yn oce. Mae'n edrych bod yna gymaint o hynny o wrthdrawiad. A mae Dave Jones yn ôl ar ei draed, a fel da chi'n gweld, ydy Johnny Evans ddim wedi cael ei yrru gnesu neu nôl i fenig. Mae yna hanner gwen hyd yn oed ar wynaf Anthony Williams sy'n dda i weld. Dave Jones ddim yn gwenu a mae yn ôl ar ei draed ac yn holliach i gario ymlaen. Dave Jones yn ffarmwr o ddydd i ddydd wrth gwrs. Lle mae o cael cyfnod prysur oddi ar y maes chwarae ar hyn o bryd hefyd. Fo'r wyna mynd ymlaen yn ystod yr amser yma'r flwyddyn. Felly bydd o ddim eisiau anaf o ran hynny chwaith.
Steph Edwards, methu reoli. Mi oedd hi'n anodd i fod yn deg iddo fo. Na, mae'r glaw wedi ail ddechrau. Glaw man ydi o. Bydd Bale yn llithro allan am dafliad oddi ar ochr troed Steph Edwards. Steph Edwards gynt o Aberystwyth. A bod y clwb yn dda. Seilio 2 gyfnod efo nhw. Bellach di chwarae 6 clwb gwahanol yn Uwch Gynghrair Cymru. A dim ond 1 gêm mae o wedi fethu tymor yma i'w dîm presennol. Cir eto, Sam Hart gododd uchad tonna. Ac yna'n llithro i mewn. Iwan Lewis, allan ar yr asgell bella. Yn tafliad i'r tîm cartref i iddi. Dan Jones, gawd i droed i mewn. Efo Dan Jones unwaith eto. Lawr yr asgell, at Wdi Acpan. Acpan, gri, dal y Bale i fyny. Ond yna ddim cymorth yn dod iddo fo. Yna gyfle aber rwan os ferith Woolham gadw hon o dir y byw. Mae o'n gwneud hynny Ben Woolham. Cyming yn ôl serch hynny. Brysio yn ôl i wneud y dacl. A cic ôl i'r gwylanod fydd hi. Bale llithro, ond Dan Droed, Dan Jones. Bydd o'n honni, bod hynny ar bwrpas. Os oedd o, dod o a Wdi Acpan ddim ar yr un donfedd. Matty Hill yng nghanol y cae i lwybr Wdoian Acpan. Acpan, cymryd i amser, disgwyl am gymorth. Steph Edwards yna hefo fo. Edwards yn disgyn serch hynny. A tafliad i aber fydd hi. Y broblem efo Wdi Acpan yn disgwyl am gymorth, oedd bod hynny wedi caniatáu i amddiffynwyr yr ymwelwyr frysio nôl. Mae safle a ddawol yn dod i ddim. Ie, y pas ddim cweit lanio safonau. Oedd Steph yn disgwyl fi creu, achos y Steph yn dod ar hediad eitha grymus fi creu, so wedi chwarae lawr y linell fyna, a cyfle iddo fe rhoi di ar ei drod chwythau, lle dod nôl ar ei drod dde fe. Kai Owen ar y smotyn canol. Sam Hart, gofyn am opsiyna. Taro Bale yn hir, yn canfod Acpan. Na di dio ddim. Y Bale yn adlamu. Sa'n siŵr os oedd e'n cam sefyll, ond oedd e bron rhoi fyny ar ei rediad e fyna. Siŵr bod e'n meddwl bod e'n cam sefyll. Oedd e lluall y barnwr ddim rhoi i fflagau lan, ond... Nath y Bale rhyw sgidio ymlaen hefyd, oddi ar y tir glyb. Ond sy'n iawn, mi nath Wdi Acpan stopio'n eitha sydyn yma na. Penderfynu bod o ddim yn mynd i chyrraedd i. A fi'n newid sôn bod o'n gweithio mor galad fel arfer. Mynydd o gic gan Dave Jones. Fel ymlaen oddi ar ben Sam Hart, a mi o'n awthiad yng nghefn amddiffynwr Bae Colwyn hefyd. O'ch chi'n sôn bod y ddau dîm yn chwarae'r un system, Sean, a bod nhw'n canslo gyd allan. A dyna pam, felly, mae'r ddau dîm allan yn goro mynd yn hir at trio taro pethau dros y canol cae? Ie, i ryw raddau, went i gofyn i rhywun dod yn fyr, dangos bach o hyder, dangos y ffaith bod ti'n fodlon cymeru cyffyrddiad troi a lledu'r chwarae. Does dim un chwaraewr hybaw, falle Cydwalod yr unwaith yn ddwywaith wedi dod yn agos neu dod yn bring i Aberystwyth, ond mae hwnna'n sicr yn ffactor y ffaith bod y doi dîm yn chwarae yr un system. Wedi gweld yr un fath, Wdi Acpan ar y degan goro, disgyn yn ddofn i gael y Bale, a wedyn wrth gwrs mae yna un dyn yn llai yn y llinell flaen i Bae Colwyn hefyd. Mae fo Acpan unwaith eto. Cir ymlaen gan John Owen. Gwaedd am drosed, a mae yn gicrydd i'r ymwelwyr. A Cydwalod gath i daro i llawr. Ie, Cydwalod yn ei dda fyna, oedd yn gwahodd y dacl fel bod tai, gwybod yn union beth oedd yn mynd i digwydd. Digon o brofiad fel y masodwr yn gwybod bod yr amddiffynwr yn agos ac yn mynd i rhoi y drosed iddo fe. Drosed gan Hart. A dyma'r fath o gyfle ti angen nawr. Enwedig mewn gêm fel hyn, to'r ffaith bod ddim lot o gyfleuon wedi bod.
Aberystwyth wrth gwrs gyda'r un gorau, ond nawr cyfle i roi di yn y blwch. A beth sy'n bwysig yw yn safon o bêl mewn. Ben Willem sydd i gymryd y gic. Mewn safle ddawol. Codi'r bel i mewn i Cwrs Cosby. Ac pan yn ôl yn amddiffyn unwaith eto. Dwy ar gyd i cael ei rhwystro, wedi dod i Thorn! A Jack Thorn! Capten Aberystwyth! Oedd yn y lle iawn ar yr amser iawn i roi'r ymwelwyr ar y blaen. Hanner awr wedi mynd ar Ffordd Llanelian. A fe alla honna fod yn gôl anfarth yn y frwydr i aros yn Uwch Gynghrair Cymru. Wel, fe nes i sôn y ffaith bod angen i Aberhoedd hyn mewn i'r blwch efo safon. Dyn ni'n cael hynny. Bach o ping-pong ar y postyn pella. John Owen a Iwan Lewis. Ond mae'n benni lan wrth trad y capten. A mae fe'n benni ddi yn glenigol. Aber ar y blaen. Gôl i ddim. Trydydd gôl. Capten Aberystwyth yn y gynghrair tymor yma. A bosib na neith o sgorio gôl pwysicach na honna drwy'r tymor. Chydig o lwc i Aber fel o Sion yn awgrymu. Ddwy ar gyd gynta yn cael ei rhwystro. A mi ddisgynnodd y bel wrth drau Jack Thorn. A nath o ddim camgymeriad o 10 llath. Ie, y gôl geidwad trwy mae'n cael ei law yn ond y gyfrinach yw, mae'n i bwrw i gyda siwt gymaint o bwer. Does dim cyfle iddo fe, achos mae'n dod at fe mor hwyr. Mae nifer o cyrffo i flaen Rach ar pwer yma fe'n cael. Ie, wir. Bel yn hedfan fel roced heibio i Rhys Truman. Dim cyfla gan y golwr ifanc sydd ar fenthyg o Academi Lerpwl. A mae hynna rwan yn gorfodi Bae Colwyn i ddod yn ei blaena. Gwrthdrawiad yng nghanol y cae. Cai Owen yn aros i lawr. Chwarae'n parhau. Mr Petch yn teimlo bod hi'n dacl deg gan Iwan Lewis. A dyma fo Lewis rwan fod hi gonad o le. Ystyried ar gydio ei hun. Bel ymlaen at Hackley. A mi fydd hi'n gic gornel. A mi oedd hi dipyn o'r drawiad yng nghanol y cae yn fanna, Sion. Ie, Aberystwyth ar y cyffennau lan ar un o bryd. Iwan yn rhedeg mewn i'r gwagle. Lle wedi cymeryd i mlaen sgwr, oedd y gôl y tebyg fan hyn. Oedd hi'n glinker y gôl y tro ni. Marty Hill. Nôl ar ei draed, a mae o'n hercian. Lewis yn mynd mewn fyna, mae'n ennill iddi. Oedd hi ddim yn gyr crydd, oedd yn iawn fyna'r dyfarnwr. I mewn i Cai Owen a thoi ddechrau fo, ac wrth gwrs, gan fod Cai Owen i lawr. Yn sydyn o'na wacle mawr o flaen Iwan Lewis. Cic gornel i'r ymwelwyr. Billy Kirkman i grymannu hon i mewn ar ei droed chwith. Mae'n rhoi yr arwydd. Yn y methu curo y dyn cyntaf Sam Hart efo'r peniad amddiffynol. Ag eto, Hart yn gweithio mor galad. Os na gyfla rwan i tîm Cartra Dorri, nac oes ddim y bas ora gan Dan Jones. Jay Canavan ath yn y ffordd. Canavan tu mewn at Lewis. Lewis yn ergydio tro yma. Ond y dyn yna Sam Hart yn sydyn eto i fynd yn y ffordd. Felly, dyna sy'n pethau wedi newid. Just oherwydd yr un gôl yn Aberystwyth rwan yn codi allan o'r ddau isa yn neidio uwch ben Phontypridd. Ac allan bwysicach na hynny, maen nhw 4 pwynt o flaen Bae Colwyn rwan efo gêm mewn llaw fel mae pethau'n sefyll. Ond na i ddeud eto, mae yna ffordd bell i fynd. Aberystwyth. Mi fydden nhw'n chwarae Phontypridd ddwywaith eto tymor yma. Felly o ran hynny, mae tynged ni dwylo hunan, ond wrth gwrs, mae yna bethau mynd ymlaen oddi ar y cae. Gynghrair yn edrych i mewn i pam gafodd y gêm yna rhwng Phontypridd ac Aberystwyth i gohirio chydig wthnosan ôl. A fe alla penderfyniad y panel fydd yn edrych ar hynny, wneud gwahaniaeth i sy'n mewn pethau'n gorffan tymor yma hefyd. Yn ôl fan hyn, pnawn ma Sion, oedd y gêm angen gôl yn doedd. Oedd, mi oedd hi. Mae pethau wedi agor lan nawr ar ôl y gôl na. Y ddoi dîm goffod mynd amdani. Fydden nhw falle yn siwto Aberystwyth mwy y ffaith bod Bae Colwyn yn mynd i goffod ehangu i chwarae nhw. Cymogwyr ifanc. Maen nhw'n mwynhau cinio, dwi'n ei os nhw'n mwynhau'r gêm. Lle ni stopi gweld pobl yn byta chips, please?
Ella i brynu'r ei hanner amser chdi, Sean. Gwneud i weld sydd eithi. Cic-ir ymlaen yn adlamu at Cyming! Yn codi'r bêl dros y golwr, ond hefyd ymhell dros y gol a hyd yn oed dros yr eisteddle tu ôl iddi. A mi oedd hwnna'n fwy na hanner cyfla i Bae Colwyn. Neu'n dda fan y Cyming, ond ar y funud diwetha, dim ond dinc fach fel petai oedd angen. Ti allan i esgu de dros Dave Jones, ond mae'n bell off i linell e. Cyfle go iawn fyna. Nath o gymryd honna ar ei droed anghywir, Sean? Na, dim i ryw raddau. Oedd e jyst angen i fe ffindo tu allan yr esgyd fel petai, jyst i sleiso i mewn i'r gol, ond yna wir gyfle. Credu bod Steve Evans yn edrych am y cic rhydd ar ôl e. Mae'n ffodus iddo fo, dim cic rhydd. Gymdrech Jamie Cyming yn glanio yn agosach i'r A55 na nath i gefn yr hwyd. Mae'n anaf ar yr ochr bella. Yn chwaraewyr Aberystwyth i lawr. John Owen, dwi'n meddwl. John Owen ydi o. Mae o ddi ar y cae. Neu mewn mae o ryw hanner o ddi ar y cae. Mae'n y brofiad ganddo fella. Sicrhau bod y gêm yn gorau stopio. Mae yna gardyn yn mynd i fod fan hyn, dwi'n meddwl. Bach yn hwyr ar Cadwaladr. John Owen yn benni yn y RW Rowlands yn directors fyna. Cadwaladr i lawr hefyd. 2 ochorwyr Aberystwyth i lawr yn derbyn syniaeth ar yr ochr draw. John Owen nôl ar ei draed rwan. Ar y cae. Mae'n gardyn melyn i McCready, dwi'n meddwl. Naci. I Dan Jones. Naci, 26 Harry Owen oedd o wir. Harry Owen dreuliodd hanner cynta'r tymor ar y fenthyg efo Aberystwyth. Chwaraewr Cei Conna, di o'n y pen draw. Harry Owen di sgorio 3 gol tymor yma, 2 yn nhw i Aber. Y gig rydd, teg at y cwrs Cosby. Ddim angen deud pwy beniodd hwnna'n glir. Sam Hart oedd o. A fyna gyfle arall i Aberystwyth. Roi gol y tîm cartra dan bwysa. Tafliad fydd i troma. Jack Thorne sgoriwr y gol ar draws i'w chymryd i. Tafod hir gan Jack Thorne. Cweit ma da'r arfer. Mi nath i gyda John Owen. Owen yn troi. Ond yna, ni'n groesiad o. Taro ffram y gol. Neu dda gyda troiad. Just y croiff turn fach na. A wedyn, oedd Bale just yn dod, oedd ar un trod i'r llall. Ond sgil da gyda'n John Owen sy'n troi'r amddiffynol rhan hyn. A wedyn y bobl na falle sy'n cael ei greu gyda maes chwarae. Fe nath o'n dda i ddechrau. From the sublime to the ridiculous, fysa nhw'n dweud yn Saesneg. Dave Jones yn codi'r bel yn uchel. Cummings yn dod danni. Woolham yn penio nôl. Beniad o'n disgyn i lwybr Iwan Lewis. Cyffyrddiad John Owen. McCready i mewn i ddwyn y meddiant i'r tîm cartra yn cael ei arfodi yn ei ôl. Harry Owen. McCready at Kai Owen. Hill y methu rheoli yn y cylch ganol. Gadwad. Dave Jones i lygad ar y bêl troma. Y Cadwaladr yn penio i gico ymlaen. Fel welwch chi, nid PêL-DROED yn unig sydd i weld ar Ffordd penwythnos yma. Gweilch yn chwarae. Fnawn fory, gêm yna'n fyw am chwarter i 3 ar Ffordd. A hefyd, Munster yn erbyn Caerdydd i gweld. Digon o chwaraeon i gwylio dros y pasg felly. Dim ond pa siap y bêl na chi'n hoffi. Bêl ymlaen teg at Cyming. McCready. Gyreid o'na gynta. A
Tacl dda gan Liam Walsh. Nildio cic gornel. Mae'n gadw fo ddilygad ar y bel. A dyna ddim ffordd heibio i Tom McCready. Cyfle arall i Bae Colwyn o, jyst cyn hanner i fenni, rhoi yn y mix fel sai. Ie, 5 munud i fynd cyn yr hanner. Trydydd, cic gornel y tîm cartra. Capten McCready sydd i'w chymryd i. Mae'n un ddofn. Tu hwnt i bawb, rhyddwm. Canef yn ymlaen. At Kirkman. Nhw'n colli meddiant, Matty Hill. Yn yr holl ffordd yn ôl at Rhys Truman. Wrth i ni ddynesu at yr hanner. Ym mhob un o'r gema sy'n cael ei chwarae yng Uwch Gynghrair Cymru pnawn yma. Dim ond yn fama mae yna gol di bod. Y tair gem arall yn parhau yn ddi-sgôr. Os na ail gol am fod fan hyn. Sam Hart. Truman o dan rhywfaint o bwysa. Nath y maes ddim i helpu fo. Mae tîm cartra'n dod yn ei blaen ar rwan. Steph Edwards. Trio canfod Acpan. Jones yna hefyd i wneud hediad. Acpan eto. Yn brysur. Gweithio'n galad. Sicrhau na dod cliriad Ben Woolham yn cymryd yn bell iawn. Mae'r pitch, jyst ochr ni i'r maes, mae'n drom, mae'n anodd rhywbeth, cael y bel, dig the ball out, maen nhw'n gweud yn Saesneg, mae'n drom ofnadw. Ar yr yslys agosa, fel o Sean yn deud. Oedd clwmpyn yn afod, reit wrth ymyl. Liam Welsh yma yna, yn taro bel yn hir. Bel ymlaen tuag at Downs. Ffôn ar draws yn sydyn. John Owen tu mewn. Bel ymlaen at Kirkman. Iwan Lewis allan iddo fo. Kirkman wedi barhau efo'r ediad. Lewis. A bosib wedi dewis yr opsiwn anghywir. Ond y cliriad yn mynd yn syth at Liam Walsh. Woolham yn lletraws tuag at Kirkman. Bae Colwyn yn clirio. McCready. To'n troi ar yw gic obeithiol ymlaen oddi. Yn lwcus iddo fo. A di allan oddi ar John Owen am dafliad. So'n llawer o ddychymig wedi bod yn chwarae y tîm cartra hyd yma, Sean. Na, neu jyst mynd i weid o Aber yn ein dda fyna, jyst i gwrthymosod o'r gic gornel. Cyd chwarae da o'r lan yr asgell chwyth na. Yn cweit Iwan Lewis wedyn, yn cweit yn dewis y bas iawn fel wedys i fe, falle wedi cymer yr ergyd ma yn petai. Yna gam sefyll, yn ebyn Matty Hill hwnna. Bydd Aberystwyth ar y llaw arall yn ddigon hapus i gyrraedd yr hanner efo'r sgôr fel mae o. 2 funud sy'n ei fynd. Golwg bryderus braidd ar Steve Evans fel sy'n rhywun yn ddisgwyl. Dave Jones efo'r gic hir. Bron a chanfod Mark Cadwaladr. Mi adlamodd y bel ymlaen i ddwylo diolchgar Rhys Truman. Truman ar frys i addechrau'r chwarae. Tafliad i Bae Colwyn ar yr ochr draw. Downs yn ei chymryd i. At Acpan. Mae Hill a Cumming yna hefo fo. Tymaeth eto. Aber yn neidio ma'n cael y bel, ond yna trosedd. Mi oedd un i fler. Mae Cardyn Melyn, Mr Petch, allan yn barod. Canafan dwi'n meddwl sydd i gael yr Cardyn Melyn fyna. Oedd e'n rhoi un dacl arbennig mewn, a wedyn wrth iddo fe godi, mae'n jyst yn rhoi y gic rydd i ffwrdd dda. Dwi'n meddwl bod e'n heiddi y Cardyn Melyn yma. G. Canafan. Cynta o'r ymwelwyr i weld Cardyn Melyn y pnawn yma. Fi'n dacl dda i ddechrau. Hwn oedd y dacl dda. Codi'r i drade. So ti'n mynd yn drwy'r boi. Canlyniad yna, ydy cic rydd i Bae Colwyn mewn safle ddawol. Y munud ola yr hanner cynta. Na chi amser fysa hyn i unioni'r sgôr.
McCready efo'r gic. A peniad rhydd i Cumming, ond ymhell heibio'r postyn. A mae o'n gwybod dyle fod yn neud o well. Mae'n gic rhy dda eto, mewn i'r blwch na. I fi, mae rhaid i fe bwrw'r targed fyna. Oedd digon o pwer ar y croesiad, mwyn bod e ddim just goffo'r cael ei benni yno. Creu bach o bwer, ond bwrw'r targed yn y leia. Dyna ddim pwysau ar Jamie Cumming o gwbl. Fel ydych chi'n gweld, 2 funud fi na i ychwanegu ar ddiwedd y hanner cyntaf yma. Mae'r glaw wedi dechrau tresio eto. Ar lan y môr. Ar arfordir y gogledd. Aberystwyth yn dod yn ei blaena! Zach Hartley darodd y bel ar draws i'w hanner croesiad hanner ergyd oddi. Y bel allan am gig gol. Ie, ti'n iawn. Mynd am y croesiad, dwi'n meddwl ma fe. Digon o bwer arni. Rhediad da. Dod oddi ar asgell, yr asgell lle. Yn ymuno'r chwarae lawr y chwith. Dwi'n hoffi gweld yma. Bennett Hartley'n syth at Kai Owen. Hart. Lawr y sianel chwith. Chwarae. Dod i ben am i hwnna gam sefyll yna pam. Be fydd gan hwn i ddeud wrth i chwaraewyr ar yr egwyl Sean? Cadwch chi fel hyn. Byd o ildio. Bydd e digon hapus. Bydd mewn i'n gol i fyny. Felly nhw fel yn ei gweud y cyfle yna gyda Hartley reit ar ddechrau'r gêm. Rhaid yn siomedig bod e heb sgorio fyny, ond yn sicr bydd e'n hapus gyda'r sgôr ar hyn o bryd. Wyneb o'n deud y stori. Anthony Williams yn gwenyn braf wrth i ni ddynesu at yr egwyl. Os na un cyfle arall i'r ymwelwyr cyn hynny, cic hir gan Dave Jones, Hart yn penio'n glir, cyflwyno'r bel yn ôl i Aberystwyth wrth wneud hynny. Cadwaladr yn cael ei arfodi yn ôl, Woolham. Bel yn ôl at Cadwaladr, rhywfaint mwy o le gan efo troma, croesiad Cadwaladr. Hyd Werys, bel dros bawb. Alex Downs yn clirio. Bel yn cael ei chodi i'r entrychion. Yn gallan am dafliad. A dyna hi am yr hanner cynta. Aberystwyth, hanner ffordd i fuddugoliaeth anfarth y Mae Colwyn. Gol Jack Thorne ydy'r gwahaniaeth rhwng y tîma ar yr egwyl. Y sgôr ar yr hanner ar Ffordd Llanelian. Bae Colwyn dim, Aberystwyth 1. Yn ôl at Dylan. Diolch yn fawr i'r tîmau sylwebu ni lawr ar lan y môr, ond pwy fydd yn mynd lawr i'r cwestiwn mawr. Y 2 o'r clybiau ar yr arfordir, yr 2 ar y dibyn hefyd yn Uwch Gynghrair Cymru JD. Y fantes gan Aberystwyth. Nawr ni drafod y cyfan yn y man, ond cyn hynny. Dewch ni edrych nôl nawr, rhyw sgwrs fach ddiweddar draw yn yr Eidal. Dyna lle mae Osian Roberts dyddi yma. Gen i glywed mwy am hynny yn y man. Ond dyma sefyllfa fel mai o ran y tabl ar hyn o bryd. Dyna bwysigrwydd y pwyntiau yma ar hyn o bryd i Aberystwyth. Maen nhw ar y blaen. Phontypridd yn gyfartal. Bae Colwyn yn colli ac ar y gwaelod. Fel o'n i'n sôn, ni'n glywed gan, cyn i Sylw'r Cymru nesaf, y dyn i hun, Osian Roberts, sy'n mwynhau bywyd draw yn yr Eidal yn Como dyddi yma. Da ni'n adeiladu clwb oedd yn y bedwaredd gynghrair chydig flynyddoedd yn ôl, sydd wedyn wrth gwrs wedi cyrraedd i Serie B rwan. Make it bigger! Make it bigger! Clwb bach sydd isio adeiladu a sydd hefo'r freuddwyd yma o gyrraedd Serie A unwaith eto a chystadlu hefo'r mawrion. Yn y byd PêL-DROED mae pethau'n digwydd yn eitha sydyn. Wedi gadael Crystal Palace mis Mawrth blwyddyn dwytha. Awn o wedyn mae'r ffôn yn canu chydig bach cyn dolyg, rhywbeth felly, ac Thierry Henry yn gofyn os o gen i ddiddordeb dod yma i weithio i'r clwb. Felly nath pethau symud yn sydyn iawn ar ôl hynny. Cwpl o sgyrsiau wedyn hefo Sesg wrth gwrs, sydd yn berson pwysig iawn yma yn y clwb. Ac wedyn oedd pethau'n disgyn i lle yn reit sydyn. Go on, well done, good boy. Osian is fantastic. I mean, I'm learning a lot from him. He's a great experience and a great person to have around.
He's like a mentor, you know. He's done a lot of coaching and teaching for top players and top managers nowadays. So yeah, it's a great personality to have around, and I'm learning a lot from him. Oedden ni'n gwybod, wrth gwrs, o ffrindiau oedd ganddo ni'n dau, a bysa ni'n gallu gweithio'n dda hefo'n gilydd. Mae'n nabod y gynghrair, mae'n nabod y tîmau eraill, mae'n nabod y stadiwm da ni'n mynd i chwarae ni nesaf, enghraifft, da ni'n chwarae leco noson o'r blaen, a mae di chwarae ar y cae synthetig sydd yna. Mae help o'i brofiad o ran hynny yn holl bwysig, ac wedyn mae'n nabod y stafell newid, mae'n nabod y personoliaethau sydd yna, ac wrth gwrs mae'n siarad Eidaleg. Mae o'n gynchwaraewr yma, mae o'n is-hyfforddwr yma, ond hefyd mae o'n un o'r cyd-berchnogion, felly mae o'n bersonoliaeth ac yn berson bwysig yn y clwb. Mi fydd o yn y fforddwr ac yn reolwr llwyddiannus iawn, dwi'n siŵr, oherwydd mae'n atgoffa fi o nifer o rei eraill tebyg. Because you're working towards your pro licence at the moment, I think I'm right in saying. Oshan, you know, he's worked with the likes of Arteta, Vieira, Henry. So, yeah, you've joined quite a cool group of people there. Yeah, and I spoke to them about him as well, and they all gave me great feedback about him. At some point, they all wanted to take him as his assistant, so that says it all. We started from nothing, really nothing, and now we are close to get to Serie A. The objective is quite clear, and hopefully we can get there. You've got some really big names involved. You've got Cesc Fabregas, Dennis Wise, Thierry Henry. How exciting is it to have that group of ex-players, to have them here working and involved at the club? No, it's super important, and it's important also for me, to be honest, because I can learn something every day from them, from their experience, from everything, from their mentality as well, and they put us in a different place in the map of football? No, seriously, legacy it's a big thing. It's certainly something that you don't achieve alone. We tend sometimes to live in the past or live in the future, and we forget to live in the present. That's what I'm trying to do right now, but it will be our legacy. Charlie, yw'r sporting director, wrth gwrs, so mae rôl o'n un eang iawn. So sa neb yn dod yma hefo'r atebion I gyd, ond be oedd y perchnogion eisiau wneud oedd dod â'r arbenigedd I mewn, a wedyn cael pawb I fod yn gweithio hefo'i gilydd I drio rhoi y darna o'r jigsaw na hefo'i gilydd. Ni yma yn y training ground. Fonia, beth yw'r cynlluniau gyda'r lle yma? Ar hyn o bryd, mae gynno ni ddipyn o waith yn fyma. Mi fydd yna ddipyn o waith yma yn y misoedd nesaf I gael hwn i'r lefel da ni angen, oherwydd da ni yn ymwybodol bod o yn oce. Dydy o ddim ar y lefel da ni angen I fod yn glwb sydd yn cystadlu yn Serie A. Felly nid da lle gellir gwell o ran hynny. Pethau'n symud yn sydyn yma, mae yna rhywbeth newydd, rhywbeth gwahanol yn ddyddiol yma. Ie, mae pethau'n dod at ei gilydd. Oshan, ni yma yn y tŷ gyntaf, diolch yn fawr am y croeso cynnes. Mae fe mor lyflu I fod yma. Ti weld bod ti wedi setlo mewn I fywyd yn yr Eidal, y Dolce Vita'n dda iawn? Wel, na, da ni wedi setlo mewn. Mae'n ddinas neis, ti'n gallu ymlacio pan ti'n cael amser, ac yn y blaen, di'r traffig ddim yn rhy ddrwg ar ôl 2 flynedd yn Llundain. Ac mae'r stadiwm 5 munud I ffwr, a dwi'n medru gweld I mewn i'r cae. O fyma, felly mae'n reit handi. Ie, fi wedi darllen mae Como wedi cael ei ddisgrifio fel un o'r prosiectau fwyaf cyffroes ym Mhen-y-bont yn Ewrop ar hyn o bryd. Ti'n cytuno? Ie, yn sicr. Dyna wrth gwrs oedd y prif reswm I mi ddod yma I fod yn rhan o hwnna, ac I adio rhywbeth tuag at y prosiect. Mae yna gynlluniau mawr ar y gweill, cam wrth gam, ond dyn nhw'n eisiau cymryd rhy hir I fod yn gwireddu y cynlluniau yna. A mae hynny'n beth braf. Pawb yn gweithio yn yr un cyfeiriad, ac yn gobeithio gallan ni ddod ar llwyddiant yna yma i'r clwb. I think we've had a good week of support. You could see, you know, how the fans and the players are together as one, so we've had some nice experiences this week already. Nathon ni weld ti bod yma yn siarad gyda'r wasg yn y stadiwm fel I ti'n joio hwnna I gyd, a siwm'r Eidaleg, fel mae hwnna I gyd yn gweithio? Ie, dwi'n modd, ti'n bod y cwestiwn cyntaf ges I pan eisiau ddechrau oedd, wel, wyt ti'n ymwybodol na'r Serie B ydy'r gynghrair fwy anodd yn y byd i'w hennill mwy na lai. No pressure. No pressure, ie. Ond ti'n bod, a wedyn ti'n meddwl, wel, ie, fel Eidalwyr, da chi'n siŵr o fod yn deud hynna. Ond dwi'n sicr wedi gweld be maen nhw'n feddwl efo hynny, oherwydd mae bob gêm
yn gêm agos ac yn gêm dyn ac yn gêm anodd. A mae'r tîmau yn y gwylodion yn curo'r tîmau sydd tu ar brig, felly tos a ddim gemau hawdd. Mae PêL-DROED yn yr Eidal, fi'n bod cael tipyn o felanwad, os allai fynd ati nôl i'r dyddiau cynnar, pwy nath ysbrydoli di, neu pa dîmau, pwy o ti'n joio watcham? Wel, yr Eidal yn 82 oedd y cyntaf, mae'n siŵr, oherwydd nath o ennill cwpan y byd. A wedyn, fel nes i'n hyfforddwr, oedden ni'n treulio dipyn o amser yn mynd drosodd i glwb Juventus, oedden ni'n licio astudio gwaith Marcello Lippi. Yna, oedden ni'n licio gwaith ar Igo Saki hefyd efo'r tîm cenedlaethol a tîm Milan. Ie, mae yna lot o bethau sydd wedi cael argraff arna fi. Felly, cael y cyfle i weithio yma, oedden ni'n meddwl bysa hynny byth yn digwydd, felly dwi wedi bod yn lwcus iawn rili gael y cyfle. Ond hefyd mae'r rôl Head of Development yma yn y rôl i tîm ni fod yn gweithio ar esbonio bach i ni am hwnna. Ie, hwnna di'r prosiect tymor hir rili, oherwydd toes na ddim academi fel rheol, yn rhan o'r clwb wedi bod, wedi fabwysiadu ac yn y blaen mae o. Felly maen nhw isio rhoi sylfaen gadarn mewn lle fel bydda ni'n gallu datblygu yn chwaraewyr yn hunan yn y dyfodol. Yn hir dymor i'r clwb, ond hefyd i ti, beth yw'r plan o'r? Ie, tos a ddim plan, to'n ddim plan i ddod i Como 3 mis yn ôl, felly mae pethau'n digwydd... Ti'n ffili cael plan yn gweithio'n PêL-DROED, really, nag ys i? So, ti'n bod, just mwynhau'r prosiect yma, di'r peth cyntaf. A wedyn, gan i weld sut mae pethau'n mynd. Oedd y perchnogion, ti'n bod, pan nhw'n gofyn pa mor hir wyt ti isio bod yma fel cytundeb, a nes i ddweud, wel, sa'n ni'n deud 2 flynedd a hanner, a gan i weld, mae'n deud, ie, oce, na ni gytuno i 2 flynedd a hanner, ond da ni'n siŵr fi di isio aros yma lot mwy na hynny. So, amser a ddengis. Rosian, diolch yn fawr am y sgwrs a'r croeso cynnes yma yn Como. Treni am y tywydd, so fi'n mynd i ddod nôl yn yr haf os mae'n oce. Croeso i chdi ddod unrhyw amser, Sioned. Dyna chi, treni am y tywydd, mae yna rhyw batrwm yn datblygu. Sioned yn sori am y tywydd. Reit, mae'n glawio fan hyn, Mae Colwyn, ond mae'n gêm bwysig dros ben yn y gwylodion yn Uwch Gynghrair Cymru, JD. Y ddau yn y safleoedd gwaelod ar ddechrau'r pnawn, ond mae Aberystwyth ar y blaen, Sean, ddim y gêm orau yn y byd, ond fi'n amau bydd unrhyw un o glwb Aberystwyth yn poeni am hynny ar hyn o bryd. Na, y gol oedd y peth pwysig. Fe geisio nhw gyfle reit ar ddechrau'r gêm o fewn y 5 munud cynta. Yn anffodus, oedd y bwrw target, ond un o'r corneli oedd angen yna, a wedyn, o'n i sôn falle byddai'n gol eitha scrappy, oedd hi'n bach o ping-pong o'r postyn pella, a wedyn y captain Thorn i'r adwy, a ddath i benni ddyn glynigol o'r teg. Ie, gyn i weld i nawr. Ping-pong ar y postyn pella, dwi'n offi hwnna. Sean, ie, just yn gol mor bwysig, chi'n teimlo? Ie, cwmpodd i fan i John Owen, a wedyn Thorn, a beth sy'n bwysig yw bod e'n cael digon o bwer ar yr ergyd, ond dyna'n sicr mae'n neud. Mae'n bwrw'r target, neud y golwr i weithio. Oce, mae'n cael llaw iddi, ond oherwydd bod yna pwer ar yr ergyd, mae'n benni yn gornel y rhwyd. A mae'n teimlo fel, o ran patrwm y gêm hefyd, ath y gol mewn, o'ch chi'n gweddol, mae angen gol i godi'r gêm yma. Dwi'n dynnu lot o waniaeth o ran safon y gêm, ond o ran tymor Aberystwyth, gallai jyst fod yn enfawr. Wel, mi falle fe. A hefyd oherwydd bod y ddoi dîm yn ei trafod hyn yn y sylwebeth, y ffaith bod y ddoi dîm yn chwarae patrwm digon dig yr un peth, y ffaith bod nhw'n 4 yn y cefn, ddoi yn sefyll, felly mae'n anodd i dorri tîm e lawr os yw'r ddoi dîm o chwarae'r un fath o patrwm. Dyw'r cae ddim yn helpu, mae'n deg dweud hynny hefyd, a ni gyd yn dueddol o ddweud bod ni'n hoffi ceiau gwair, ond falle bod ni'n gweld... Dwi'n ddim rhy ddrwg, mae'n wael lawr yr asgell yma. Mae'n drwm... bobl, falle. Bobl, ie, ond mae'n rhaid... Fi di wario'r gwath, rhaid rhoi di fel ni. Gyn i weld y dachrau'r gêm hefyd, cyfleoedd cynnar, wel un cyfle cynnar yn enwedig. Wrth i ni weld yr hael ar yr adeg yma, mae'r tywyd yn newid. Dyle fe di wneud y well fan hyn? Ie, fel o'n i sôn y sylwebeth, dyle fe di trial ffindo y gornel bella fyna. Mae'n glanio ar ei drod chwyth fe, chwaraewr efo tro ddew fel arfer Hartley. Mae'n ei dda fan hyn hefyd, fi'n hoffi'r ffaith bod e just ddim yn sefyll ar asgell dde, mae'n digon fodlon edrych am gwaith. Cross come shot oedd hi yn y diwedd, ond y sicr gyda'r cafle cyntaf, ffaith bod Mae'n rhaid i glanio ar ei drod weithiau, dyle fe di ffindo'r gornel bella yna. Mae'n diddorol cymaru nhw, teimlo bod Aberystwyth wedi cael tipyn gwell o'r hanner cyntaf na Bae Colwyn. Sut mae pethau newid o ran Bae Colwyn?
Cwestiwn da. Fydd Aberystwyth jyst yn gobeithio am yr un peth. Falle un gol arall, jyst i'n neud un fwy'n cyfforddus. Ond yn sicr, y tîm catre nawr sydd gorfod dod allan a herio Aber. Achos, fel o'n i sôn y dechrau, sa'n credu bod pwynt yn ddigon, mae rhaid nhw edrych am y triffwynt. O ran Bae Colwyn, mae'n bod yn llac y pasio ddim wedi bod yn gywir hefyd. A Steve Evans floeddio wrth ochr y cae yn ei roi strategaeth rhan arall. Oedd plentyn tu ôl, wedi cael sioc, jwmpodd i o'i chrôn. Na beth sy'n digwydd. Ond Chad, mae angen bach y safon arnyn nhw ar un o bryd. Mae'n anodd gweld o le ddaw hwnna. Ie, mynd trwy'r cymaler. Rhoi 3-4 pas at ei gilydd yn lle edrych am y bel hir o hyd. Achos mae Aber digon cryf yn y cefen. Wedi pan mae John Owen yn mynd i helpu allan. Ond sim gobeith yn nhw gyda'r pêl letraws i ennill y flick-ons na. Mae rhywbeth rhyfedd am Aberystwyth, lle pan maen nhw'n edrych bod nhw allan ohoni yn gyffredinol, maen nhw'n cael canlyniad, falle bod heddi un o'r dyddiau yna eto, mae fel sy'n chwaraewyr yn codi i gêm, neu maen nhw wedi hyd yn hyn, ta beth? Ie, falle bod nhw angen y cic lan, ti'n gwybod beth fi'n mynd i weid, mwyn ysbrydino nhw, ond yn sicr to'r ran Aber, allan nhw eistedd nôl yma chydig, gweld beth mae'r 50 munud cyntaf yn dangos, a wedyn cicio ymlaen o hynny. Ie, mae'n mynd i fod yn ail hanner diddorol, ail hanner pwysig dros ben o ran yr ddau dîm yma. Dewch i ni edrych ar y sefyllfa o ran y tabl. Fel mae pethau ar hyn o bryd, gyda Aberystwyth yn cipio'r triffwynt, bydde fe'n codi nhw allan o'r gwaelodion. Gan fod Phontypridd yn gyfartal ar hyn o bryd, gartre'n erbyn Hwlffordd, mae'n hawdd o ran y gêm eraill. Popeth yn disgwyl, yr unig gol i dyn hyn pnawn yma, 4 gêm wedi dechrau'n barod. Mae just yn tanlinellu pwysigrwydd y gêm yma, dylen ni weid. Ac Aberystwyth ar y blaen ar hyn o bryd. Hon yn bwysig wrth gwrs fori. Toc wedi 5 o'r gloch, mae'n fyw, rownd gynderfynol, Cwpan Cymru, ceic honna'n disgwyl arnyllwyr yn y rownd derfynol. Wrth i ni fynd nôl at ein tîmau sylwebu fan hyn. Fel o'n i'n gweud yn Saesneg, Mac Jones gyda Malcolm Allen. We've got English language commentary available as well as usual. Yn wrth i ni gilio rhag y glaw. Nôl â ni at Mae Aberystwyth. Diolch Dylan. Un newid sydd wedi cael ei wneud ar yr hanner a'r tîm cartra sydd wedi gwneud hwnnw. Fel ydych chi'n gweld ar y sgrin, Lloyd Marsh Hughes ymlaen a Dan Jones sydd wedi ymadael. 45 munud anfarth i fynd yn y ras i aros yn Uwch Gynghrair Cymru. Y tîm cartra wedi gwneud newid eitha masodol. Blaenwr ydy Lloyd Marsh Hughes, mi oedd i ddod ymlaen, a mae hynny yn adlewyrchu'r ffaith fod Bae Colwyn angen gol os na 2 neu 2 yn yr ail hanner yma. A mae yna gyfle cynnar iddyn nhw roi cwrt cosbi Aber o dan warchau. Tafliad hir fydd hon gan Matty Hill wrth i'r glaw ddisgyn. Peniad acpan ymlaen. Ond yn syth i ddwylo Dave Jones. Sean Meredith wedi dychwelyd ato fi i'r pwynt sylwebu. Sean, mae'n mynd i fod yn 45 munud anfarth ydi. O, di, yn sicr. Braf gweld Bae Colwyn yn neud y penderfyniad cynnar. Ddim yn gadael i'r gêm fynd yn ei mlaen. Neud y penderfyniad cynnar. Dwi'n mynd i trial newid pethau. Fel di gweud, chwaraewr lot mwy ymysodol yn dod oddi, yn dod ar y ca. Mae munud cynta'r ail hanner bron i gyd wedi cael ei chwarae yn hanner Aberystwyth. Gig hir o beithol ymlaen, ond Aber yn clirio troma. Os na gyfle iddyn nhw dorri. Bale ymlaen at Iwan Lewis. Lewis yn codi ben, codi'r Bale ymlaen. Yn canfod Hali! Bron i Cadwalyd i gwneud ti'n ddwy. Mae'n neud y peth iawn fyna. Mae'n cael y gic yn gyflym, mae'n cymeryd y cyfle yn gyflym, ond mae rhaid i gweud amddiffyn arbennig o dda gan Bae Colwyn. Y rhediad yn ei dda, y flic-on, o Cadwalyd yn ei popeth yn iawn fyna, mae rhaid i camol ar amddiffyn. Harry Owen, lithrodd i mewn. Harry Owen wedi gweld cardyn melyn yn yr hanner cyntaf. Felly, oedd rhaid i'r dacl yna gael ei amseru yn berffaith. A mi nath yr amddiffynwr ifanc, hynny'n dda iawn. Yr amddiffynwr ifanc, driliodd hanner cyntaf tymor yma ar fenthyg efo Aberystwyth. Aber yn dwyn y meddiant unwaith eto, wrth i'r hael ddod allan. Acpan rwan serch hynny, yn troi ar y llinell hanner, yn carlamu yn ei flaen, i lawr yr asgell bella. Acpan i'r llawr. Ac oedd o'n argoeddiedig i fod ni'n gei crydd. Woolham. Wel, roi
roed i lawr. Ti'n gwybod pan bod tîm cartre yn meddwl bod hwnna'n gic rydd, i fod yn dig. Mae roed i lawr i ysgwydd e. Mae'n edrych am y gic rydd, dwi'n meddwl dyna'r broblem. Mi oedd Acpan yn chwilio amdani braidd. Theatric, efe, yw'r gair, dwi'n meddwl. Ie, wir. Mae'n bosib, oherwydd hynny efallai, Mark Petch wedi penderfynu fel arall. Ie, ti'n gweld yna'n aml yn ei y chwarae'r yn ei gormod o'r cyfle i fynd lawr yn rhy hawdd a dyfar yn gweud, na, chwrch yma, boys. Peniad Hart. Willem yn penio nôl. Eto'r naill un a'r llall yn gallu dal ar y meddiant a ddechrau'r ail hannar yma. Mae'r bêl driddiol ymlaen yn fler yn y pen draw. Sydd i ddwylo Dave Jones. Neu gymerith y golwr i amser dros hon cyn lansio'r bêl yn hir lawr y cae a mae yn fynydd o gic hefyd. Yn bron iddi ddisgyn i Zach Hartley. Cic hir gan Dave Jones. Yr un pen y cae yn arwain at gic gornel ar y pen arall. Cic gornel gyntaf ail hannar. Ac un i Aberystwyth ydi. Billy Kirkman yn mynd ar draws i gymryd y gic. Wrth i ni weld Iwan Lewis. Meddwl be mae o mynd i wneud nesa. Rhywyr yn un cor ar hyn o bryd. Gylch o smotyn gwyn. Wrth i Kirkman baratoi gymryd y gic. Ar ei droed chwith. Cic ddofn ydy hi ac yn hyd ddwmni bawb, gwastraff. Ie, oedd hi ar y cae marfer yna. John Owen jyst yn pilo i'r postyn pella. Ond fel ti gweud, oedd y gic yn rhy hir yn y pen draw, ond yn sicr yr hediad John Owen yn o'n edrych yna. Postyn pella, falle rhoi di nôl mewn i'r blwch. Anthony Williams, edrych o bod o'n galw, un o'r eilyddion sydd yn cnesu fyny nôl. Ie, Steph Davies, dwi'n meddwl, sy'n cael ei galw. Steph Davies ydi o. O sydd yn dod nôl at y fainc, o dan ni'n fan hyn. Yna drosedd yng nghanol y cae. Yn y cyfamsar, a cardyn melyn fydd i Iwan Lewis. Matty Hill sy'n lawr. Ac angen triniaeth, welwn ni hi eto. Wel, dwi'n Steve Evans yn hapus, a dwi'n deall pam. Lewis yn dod trwyddo. Iwan Lewis ychydig yn lwcus am hynna. Na melyn welodd o, a dim byd gwaith. Yn sicr. Bydd o'n ddiolchgar bod yna ddim VAR yma bosib. Ti eto sa honna. To be, mae pethau... gallu bod yn un beryglus iawn. Mae pethau yn edrych y wath pan maen nhw'n cael ei arafu lawr, ond dwi'n deall yn union pan bod Steve Evans yn tynnu wallt allan. Dwi'n bynnag wallt sy'n ôl gyda fe. Mi oedd coes Matty Hill allan, dyna dy broblem. Na ddim ffordd iddo fo amddiffyn i un wrth Iwan Lewis neidio mewn. Mae'n gic rydd i'r tîm cartra. Mae Creedy yn taro bêl ymlaen. Eto rhydd ofn hawdd i Dave Jones. Jones ar frys i a ddechrau'r chwarae. Yn amlwg beth o'n trio wneud. Ond ddim cweit yn gallu canfod Zach Hartley. Steve Evans ar ei draed. Cyfarth i gyfarwyddiadau. Cicir obeithiol ymlaen. Fe nath Dave Jones yn dda yn y pen draw. Bron iddo fo gam amseru ddod allan. Wel, yn y pen draw mae'n ei peth iawn, ond yn sicr... Mae'r eilydd ifanc yn mynd trwyddo fe. Ond eto dwi'n deall rhwystrigeth Steve Evans. Arnwr, gair bach efo Dave Jones. Sgoffa y golwr. Mae fo sydd yn cadw trefn ar bethau praw yma. Sy'n angen i Mr Jones ddeud dim byd. Mr Petch y dyfarnwr yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen. Mae'n cadw rheolaeth ar bethau. Fel yn ei sôn a ddechrau'r gêm Mr Petch. Yn nabod y ddau dîm yma'n dda iawn. Hwn di'r trydydd tro mae o'n dyfarnu gêm rhwng Bae Colwyn ag Aberystwyth tymor yma. Gwynedd Canaf yn ymlaen.
Ni am weld Soma, cyffyrddiad Mae Aberystwyth. Truman, lansio'r bel lawr y cae. Ymlaen, yn gelfydd oddi ar gefn Matty Hill. A Twdi Acpan. Aeth eto Acpan yn gorau disgo am gymor sa'n chynnu. Mae'n derbyn y bel yn ôl, Troma. Jack Thorne meidio di mewn. Seri, i ddacl yn berffaith. Ildio, Gardyn Melin. Neu Ildio i gornel, yn hytrach, so mae yna Gardyn Melin yn cael ei roi. Ac ar yr un pryd, mae Mae Aberystwyth hefyd i lawr yn y cylch canol. Ie, yn edrych yn debyg bod Aber yn mynd i gorfod wneud newidiadau. Falle un o doi, wrth i edrych mae Steph Davies a Jonathan Evans, ddoi chwaraewr o Aberystwyth yn dod mlaen. Cadwaladr mewn poen ar y llinell hanner. So, Steph Davies bydd e'n slotio mewn i'r rôl na oedd Cadwaladr yn chwarae. Wir, Cadwaladr yn ymadael. Steph Davies ymlaen yn ei le fo. Ddim yr amser gorau i o'r o'n neud newidiadau. Cyn trio amddiffyn cyn gornel, mae yna ddau newid yn mynd i fod yn wir i Aberystwyth. Achos mae Jonathan Evans yn dod ymlaen hefyd yn lle John Owen. Jonathan Evans efo rôl mwy arferol iddo fo y penwythnos yma. Ymosod fydd o yn hytrach na sefyll rhwng y pyst. Mae wedi sgorio unwaith i Aberystwyth ers dyfod y chwelyd o Benryn Coch ddechrau'r flwyddyn. Bydd cyntaf mae'n neud i'r rhedag yn syth yn ôl at i gwrt 6. Yn sefyll o blaen Dave Jones. Mae'n gwybod nad golwr ydi o. So ma'n di. Cig gornel i Bae Colwyn. Mae Creedyn i chymryd i. Acpan! A'r ergyd yn cymryd gwiriad. A dwi'n meddwl yn o chwaraewyr Bae Colwyn ath yr ergyd daro. So wedi gallu mynd i rwla, ond allan am dafliad mae'n mynd yn y pen draw. Ie, Atgan, digon o bwer arni. Oedd hi ar un o chwaraewyr ei hunain ddath hi yn y diwedd. Tafliad Matty Hill. Bel nôl allan at Hill. Kai Owen efo fo. The Bass ddim yn canfod Kai Owen. Kirkman yn hyngypio. Ie, honno oedd y gyfle. Mae'n dod ar ei gyflym. Mae'n dod oddi ar yr eilydd, dwi'n meddwl, sy'n newid ar y car. Lloyd Jones. Lloyd Hughes, dwi'n meddwl o. Ia wir. Syth ato fe. Oedd Johnny Evans di ôl iddo fe hefyd. Ddim ffordd i Mas Hughes gael allan o ffordd hwnna. Cyfle arall rwan. I Bae Colwyn, ond y Bass yn rhy gry o lawar i Lloyd Mas Hughes. Dave Jones. Codi'r bel yn uchel lawr y cae. Steph Davies yn trio ennill i. Bel yn disgyn yn y pen draw i Lewis. Lewis. Taro bel yn lletaws wrth efo droi. Tu hwnt i bawb, rwan ta. Bae Colwyn yn trio dod ymlaen i lawr yr asgell bella efo Kai Owen. Pas Owen yn tu hwnt i Acpan serchynio mi fydd i'n dafliad i'r gwylanod. 10 munud wedi mynd yn yr ail hanner, a teg deud Sean na Bae Colwyn sydd wedi cael y dechrau gorau i'r ail gyfnod yma. Ie, sicr. Y pwysau i gyd ar Aberystwyth ar hyn o bryd. Bradford yn gwneud yn dda. I leddfu'r pwysau trona serch hynny. Ripan iddi lawr y cae ar ôl dwy'n y bel oddi ar Wedi Acpan. Gweld heg y gol. Holl fwd sydd wedi casglu'n erbyn hyn yn sgil y glaw. Y cae yn mynd yn drymach ac yn drymach wrth i'r pnawn i'r hagddo fo. A fe alla hynny neu pethau'n anodd i golwyr ac i amddiffynwyr wrth gwrs, ac arwain at gamgymeriadau. A fel oedden ni sôn yn yr hanner cyntaf. Wneud un camgymeriad bach wneud gwahaniaeth mawr ar ddwrnod fel heddiw. Ddim bod ni'n gobeithio gweld hynny wrth gwrs.
Yn hir lawr y cae. Steph Davies ar ei hôl i. Ys bosib yna'n drosed. Mi oedd hi. Wrthiad gan yr eilydd. Steph Davies. Cael allan y ffordd yn y pen draw, ond yna ffrio rhwng Johnny Evans a Kai Owen. A mae'r bêl wedi cael ei thaflu ffwr. Mi ddath y cardyn melyn allan. Johnny Evans. Siwr os yna Johnny Evans a Kai Owen gafodd y cardyn melyn. Gwni weld rwan. Jonathan Evans fi'n credu sy'n cael ei... Mae'n ffaith bod e'n jyst yn trial cadw'r bêl. Yn amlwg beth o'n trio wneud. Johnny Evans sydd wedi gweld y cardyn melyn felly. Lewis. Ymlaen, tuag at Steph Davies. Nath Harry Owen y dda. Hart. Yn hir, yn rhy hir. Kirkman yn hapus i wylio'r bêl. Yn mynd allan am dafliad. Yr un un dactig yn hard yn edrych am y bêl letraws na Hill. Ddim cweit yn deall. Yn darllen fflait y pêl. Peniad Hill. Can fod Acpan. Nôl at Hill. Hill efo'r bas fach. Ond o Jamie Cunning. Ddim ar yr un donfedd efo. Rhai o'r cefnogwyr yn yr eistedler yr ochr draw yn trio codi can, trio codi lleisia i annog y tîm cartra ymlaen. Parhau yn gôl i ddim i Aberystwyth wrth i ni ddynesu at yr awr y Mae Colwyn. Tîm cartra sydd wedi cael y gorau o'r ail hynna'r hyd yma, ond heb wneud y mwyaf hynny. A gwrth i'r glaw ddechrau tresio eto. Mae yna gyfle fan hyn i Aberystwyth dorri y bêl ymlaen at Iwan Lewis, allan yr asgell bella. Lewis yn torri tu mewn ac yn mynd i hun, oedd hi ddim yr ergyd oras ar hynny. Hart yn clirio. Ergyd Lewis jyst yn glannu wrth tro Jonathan Evans, ond gormod y bŵr yn oedd fe i rheoli ddi. Lloyd Marsh Hughes yn ôl yn helpu fo'r amddiffyn, ond i gliriad o yn syth at Iwan Lewis. Cyfnod pwysig o'r gêm nawr, mae'n jyst yn dechrau agor lan, y ddoi dîm yn edrych am y tryffwynt wrth gwrs, ac Bae Colwyn edrych am ffordd nôl mewn i'r gêm. Willem yn trio gwthio ymlaen. Ond mae Bae Colwyn wedi dwyn y bêl rwan. Downs dros yr amddiffyn i lwybr Matty Hill. Kirkman ar ei ôl o croesiad Hill mewn yn isal. Ond yn llawer hi agos i Dave Jones. Mor gyflym ag ydi wedi Acpan. Doedd o'n mynd i gyrraedd honna. Pêl dda i Hill. Wneud y peth yn iawn. Cael i mewn syth bin. Ond mae fel o ti'n gweud, lot rhy agos i Dave Jones yn hawdd yn casglu ddi ar y postyn cynta. Fel o Sean yn awgrymu. Gôl nesaf yn y gêm yma yn mynd i fod yn anferth. Wrth i ni weld yr Enfys sy'n ymestyn tu ôl i'r gôl i'r chwith ohona ni, fel da ni'n edrych ar bethau'n yr ail hanner yma. Ond Aberystwyth sydd yn dynesu at y potyn air sy'n cynnwys triphwynt holl bwysig. Ac Aber sy'n trio mosod rwan am eiliad o leia. Cic hir lawr y cae tu hwnt i bawb. Golwg rwystredig a rei o chwaraewyr Bae Colwyn yn y cylch canol. Gêm arall yn fyw, gêm arall enfawr yn fyw dy Sadwrn nesa, Aberystwyth wrthi eto. Gartra, pryd hynny yn erbyn Mhen-y-bont. Caerdydd yn erbyn Wrecsam hefyd i gweld. Gêm o brif adran Gwener. Caerdydd bellach wedi cael ei croni yn bencampwyr y gynghrair honno am yr ail dymor o'r bron. Ar ôl iddyn nhw drechu Abertawe o 4 gôl i ddim yn y glaw yn lecwydd
nos ferchar. Lewis. Torri ti mewn unwaith eto, creu lle iddo fo hun. Ar ochr o Good Cosby. A fe darodd o hwnna'n well. Iwan Lewis, ond oedd hi'n syth at Rhys Truman. Ie, mae'r ail dro Lewis yn ein ddad sy'n dod mewn o'r asgell lle yna. Anna i droed weithiau, ddim i drod gorau fe, ond y sicr yn torri mewn. A ar y cyfle yma, mae'r bobl yn braf iddo fe. Cridi mlaen, Mas Hughes ar ei hôl ni. Mas Hughes yn cyrraedd yna gynta, ond y bel heibio'r postyn. Y Bae Colwyn yn teimlo ddwn o fod yn cael cic o'r smotyn. Ond i Mark Patch ddim yn cytuno. Mor agos, y gic hir o beithiol ymlaen. Yr eilydd gyrhaeddodd yna gyntaf, dyna'n llawer yn ei i fod yn deg i Dave Jones. O, mor agos, Sean. Ie, Mas Hughes, neu popeth yn gywir efo yna. Just rhwng yr amddiffynwr a Dave Jones yn y gol. Gael i beniad i. O, sei ar darget, bydde hwnna yn gol. Yn anffodus iddo fe. Just rhwng y post. Ac yn sydd, yn y hannar cyfle pen arall y cae, fe nath Alex Downs yn dda. Willem yn neidio mewn i gefn Wdi Acpan. Ac ar ôl meddwl am y peth am eiliad, Mr Patch y dyfarnwr rhoi cic rydd. Ie, cyfer y meddwl, falle rhoi cerddi melyn iddo fe, ond digon hapus jyst i roi'r gic rydd. Ie, mynd syth trwy Acman fyna. Ie, Ben Willem, gwybod beth yn neud yma. Un arall sydd ar fenthyg efo Aber o Seintiau Newid tymor yma. Cic rydd i'r tîm cartra, reit ar y llinell hannar. Sam Hart yn ei chymryd i. Lansio'r bel teg at Gwrdd Cosby, Aberystwyth. Thorn yn penion glir. Tîm cartra di dŵn i bel yn ôl. O, croesiad. Llawer, rhydd ofn. Sydyn mae yna nerfusrwydd wedi dod i mewn i'r gêm yn does ar y ddwy ochr, dwi'n meddwl. Ie, jyst siomedig fyna gyda'r croesiad. Mae'n digon o amser gyda fe, digon o chwaraewyr yn y Cwrt Cosby. Steve Evans, ni'n gweld. Ddim yn hapus gyda'r safon yna. Ond ie, fel o ti'n gweud fe, adeg pwysig o'r gêm nawr yn dod lan. Di Steve Evans, ond dan bwysa o ran i swydd o Sean? Fi ddim yn siŵr. Wrth gwrs bydden nhw eisiau sefyll yn y Gynghrair. Dyna'r nod fel unrhyw clwb newydd i'r Gynghrair. Ond yn sicr mae fe'n un o'r ffefrynnau yma. Johnny Evans. Driodd godi'r bel. Ie, y syniad yn iawn. Y syniad yn iawn, sori fe. Gwybod yn union beth o John yn trio neu fyna. Just chip bach, trio gweld bod y gol geidwad oedd e ar ei linell ychydig. Edrych am y gornel bella yna. Mae'n tipyn o sgil sydd i glanio yn y gornel, ond... So hwnna di fod yn un o goli ar tymor. Dwi ddim i fod. Newid dwbl i Bae Colwyn. Dan Davies a Dan Atkins. Dau ddan yn dod ymlaen. Matty Hill ydy un o y ddau sy'n ymadal. Dan Atkins. Dio heb sgorio. I'w glwb newydd eto, ers iddo fo'n muno o Brestatyn y mis Ionawr, ond fodd cyd brif sgoriwr Cynghrair y Gogledd tymor dwytha. Felly mae o'n gwybod lle mae'r hwyd. Newid cadarnhaol arall gan Steve Evans. Mae rhaid i dîm o fynd amdani rwan. Ac yn syth, maen nhw yn dod yn ei blaena efo Atkins. Downs i lawer! Gwaedd fawr am gic o'r smotyn. Ac eto fe gymerodd Mark Patch i amser cyn rhoi'r arwydd nad oedd hi yn drosedd. Beth ti'n meddwl, Sean? Na, ddim yn drosedd. Mae'n edrych ymlaen i fan hyn. Mae'n hedfan ar draws yr amddiffynwr. I fi, mae fe'n heiddi cardyn melyn am hwnna. Tafliad i'r tîm cartra Downs. Trio croesi. Yn geitho dafliad arall. McCready tu mewn. At Cumming. Downs, nôl at McCready. Acpan yn troi ar ochr y Gwrdd Cosby. Yn dergyd wyllt gan y blaenwr. Mae ymatab o yn dangos i rwysedigaeth o. Symudiad bach twt.
Ond yr ergyd ymhell oddi ar y targed. Ie, dim byd arall anno i Acpan fyna. Fel ydi gweud, y gair gorau am yr ergyd yna oedd gwyllt. Alex Downs, codi ben. Taro bel ymlaen, ond y bel rhwng Marsh Hughes ag Acpan. Aber yn clirio. Da ni mewn i'r chwarter ola. A mae'n troi mewn i bnawn rhwystredig i'r gwylanod. Ond mae'r ymwelwyr yn agosau yn ara deg at driphwynt holl bwysig. Steph Davies ar ôl hon. Sam Hart yn o gynta. Mae Colwyn yn trio chwarae bel allan o'r cefn ar y llawr. Yn eithon nhw dda yn y pen draw. Gig hir yn canfod Downs, gyffyrddiad Downs ymlaen. Trio canfod Atkins. Newid arall i'r tîm cartra Owen Cushion sy'n dod ymlaen. Mae Jamie Cumming sy'n ymadael. Owen Cushion, chwarae o'r canol Cai Dio. 45 oed ar y fenthyg o Wrexham am weddill y tymor. Fel Dan Davies sy'n newydd dod ymlaen. Hart yn codi'r bel i'r entrychion. Bel allan am dafliad. Tafel Kirkman. Davies yn penio ymlaen at Evans. McCready yn hir, yn obeithiol. Dave Jones allan ei gwrdd Cosby. Fe gymodd o'i amser cyn penderfynu na'r peth gorau i wneud. O taro'r bel mor bell allan a oedd o'n gallu. Tafliad i'r tîm cartra wedi chymryd yn sydyn a mi fydd yn gic gornel i Bae Colwyn. Dyn nhw heb gwneud y mwyaf o'r cicia gosod hyd yma. Mae'n gen nhw gyfle arall rwan efo 20 munud i fynd. McCready ar ei droed dde. Fel tu hwnt i bawb. A'r ergyd gan Atkins yn y pen draw yn cael ei rwystro. Gyfle arall efalla i Bae Colwyn ddod yn ei blaena efo Dan Davies. Downs yn ôl at Davies. Gwylanod yn cael ei gorfodi yn ei hola. Kai Owen a draws at Cushion. A Cushion sy'n newydd ddod ymlaen yn methu rheoli. Rhwystredig iawn i'r tîm cartra. Ie, ti'n iawn. Bae Colwyn jyst yn creu bach o bwysau fyna gyda'r gic gornel, yr ergyd. Gan Atkins. A nawr cyfle i Aber jyst cymeryd y sting allan o'r gêm. Chwarae'r ifanc yn cymryd i lygad oddi ar y bel ar yr eiliad dyngedfennol. McCready troi ag yn troelli ar y llinell hannar ac yn angwthio'n i flaen i hun. Tom McCready trio canfod Marsh Hughes oedd i ddim y bas ora. Downs, digonodd amser ganddo fo, yn ystyried i opsiyna, yn codi'r bel i mewn i cwrt Cosby. Yn y tu hwnt i Lloyd Marsh Hughes. Ond o leia, mae Bae Colwyn yn trio pethau gwahanol rwan, Sean. Ie, McCready... Ydy mwy o ddychymig yn ei chwarae nhw. Ie, McCready'n un arbennig dda yn ganol caf yna. Oedd do'n i drio i amgylch e. Jyst yn defnyddio ei ben. Troi yn gelfydd a dda'r hediad a just methu ffindo Marsh Hughes yn meddwl oedd yn neud yr hediad iddo fe. Atkins. Dianc oddi wrth Billy Kirkman. Dan Atkins ar Uther, croesiad Atkins i lawr y corridor ansicrwydd. Ond yna neb yno, Wdi Acpan yn dyfal barhau, yn llwyddo i gadw'r bel ar dir y byw. Cefnogwyr y tîm cartra'n gwerthfawrogi hynny. Owen, nôl mewn i'r cwrt Cosby.
Thorn yn clirio mor bell am y Creedy. A mae Creedy yn neidio i mewn yn fler. Mae'n eith capten Bae Colwyn yn dda i ddianc heb gardyn melyn. Ie, dwi'n meddwl, mae Steph Davies yn neud arbennig o dda fan hyn. Jyst yn defnyddio ei brofiad, cael ei blaen i drod iddi. Mae Creedy jyst yn mynd trwyddo fe, o hwn o'n i hoffi. Atkins, rhedeg lawr y llinell yn bwrpasol, a mae'r croesiad ma jyst yn gwahodd, yn sgrechen allan, jyst am rwy'n i roed i ffen arni, neu drod arni, unrhyw beth. Gwych yn Atkins. Mi oedd Acpan a mae Hughes yn dynesu tuag at y croesiad, ond ddim yn ddigon sydyn. Dave Jones ymhell allan y gwrs Cosby gymryd y gic. Gic hir ydy. Peniad ymlaen. Downs at McCreedy. Tom McCreedy mhob man ar y cair yn o bryd. Mi'n gadw na dim ond un o'n efo sydd allan yna. Baso ddim yn canfod y nôl trona serch hynny. Woolham yn hir. Rhy hir. Tafliad fydd hi. Mae Mae Aberystwyth yn ddigon hapus efo sydd mae peth o'r antiriogaeth, achos yn ddwfn yn ei hanner ei hun mae'r tafliad i Bae Colwyn. Anthony Williams yn edrych ydy fwy pryderus rwan ag oedd o'n yr hanner cyntaf yma. Yn gwennu'n braf pryd hynny. Mae yna dipyn mwy o densiwn o gwmpas y cae erbyn hyn. Mae dîm o fewn chwarter awr bellach, chydig mwy falle, efo'r amser am anafiadau i sicrhau buddigoliaeth anferth. Yn y gêm eraill, Rhys Davies o'r Barry wedi cael ei anfon o'r maes, ond dos na ddim goliau eraill heblaw yr un da ni wedi weld yma pnawn yma ar Ffordd Llanelian. Ydyn ni'n weld ailyn rwan, tafliad i Aberystwyth. Mewn i'r cwrs Cosby, Bel yn adlamu ymlaen yn lletwydd i Hart. Hart yn clirio o'r bell o Liam Walsh. Mae Walsh yn hapus i lithro i mewn. Cyrraedd y bel gynta. Ildio tafliad. Ond unwaith eto tafliad i Bae Colwyn yn ddofn yn ei hanner ei hunan. Cai Owen, codi'r bel i'r entrychion. Yr ail bel yn disgyn unwaith eto i'r dyn yna, Tom McCreedy. Llanna Downs. Atkins y flaen o trio rhoi bel yn ôl i Downs. Tafliad arall i Bae Colwyn yn hanner Aberystwyth tro yma. Harry Owen yn ymlwybro yn ei flaen i baso at Acpan. Acpan yn disgyn. Doedd ddim yn drosas ar hynny gan Ben Woolham. Woolham i lawr y cae. Iwan Lewis ar ei hôl i. Sam Hart o'n o gynta. Nôl at ei golwr. Dim pwysau gwbl ar Rhys Truman. Iwan Lewis yn brysio nôl rwan. Pawb heblaw fo. Tu ôl y bel wrth i McCreedy. Ganfod Downs efo'r bas. Croesia Downs, beniad rydd! Heibio'r postyn! Cyfla gora'r gêm i Bae Colwyn. Croesiad gwych gan Downs, ond y peniad gan Lloyd Marsh Hughes fod feddi heibio'r postyn. Ie, croesiad y safon gan Downs, a wedyn Lloyd Marsh. Mae'n neud popeth yn iawn heblaw bwrw'r target. Mae'n cael y pŵr anu. O, cyfle arbennig. McCreedy fan hyn eto, dyn ni'n gwybod pa mor dda mae fe wedi bod yn y 10 munud diwetha. Croesiad wenyn o safon, a ti jyst yn disgwyl i honna. Benni lan yn y rhwyd. Aber yn lwcus ofnadw fyna. Dyna neb yn agos i Lloyd Marsh Hughes. Mae heb sgorio yn y Gynghrair trwy'r tymor ers iddo fo muno. Efo Bae Colwyn o Gaernarfon, ha dwytha. Geitho'n cyfla llawer gwell na hynna. I trosedu tro yma, o gwthiad yng nghanol cae. Jyst yn mynd i weid, Steve Evans yn mynd hapus fyna, chwarae cael ei oedi oherwydd pen. Ie, dod ddim yn drosod i gwir. Downs efo'r peniad ymlaen. Mi geitho dafliad Alex Downs.
Dyn nôl at Owen Cwsyn yn codi ben, taro Bel yn lletraws. Peniad Acpan, Bel yn ôl, bron a chyrraedd Acpan. Peniad Liam Walsh yn glir. Aberystwyth yn ôl, yn ddwm, bron i gyd, yn ei hanner ei hunan, yn ei gwrs Cosby yna hyd yn oed. Trosed Tom ar Macready, a rwan ta, mae yna Gei Crydd mewn safle gwirioneddol a ddawol i'r tîm cartra, a mae Macready yn gallu sgorio o gicia'r hyd. Ie, fel ni'n gweud, mae Macready yn y 10 munud y cwarter awr diwethaf, jyst wedi bod man yn rheoli pethau yn ganol ca. Yn denu y dacl, fel ti'n gweud, cyfle nawr. So, sy'n ni bron yn mynd am y croesiad, hanner ergyd, jyst yn gobeithio wedyn bod rhywun yn cael pen o'n ni. Mi sgoriodd Tom Macready o Gei Crydd ar yr ofal yn ebyn Cynarfon a'r nos galan. Mae'n 2 gol mae wedi sgorio tymor yma, Cico Smotin oedd y llall. O am gol ganddo fo rwan. Macready syth i mewn i'r wal ac yna'n methu ail gic. Ac ar ôl cael 10 munud chwarter awr mor dda Tom Macready. Pan gath o gyfla gwirioneddol o'r gic osod. Gwastraffu'r cyfla hwnnw. Aber yn ddwfwn nawr. Fel ti'n gweud, pob un tu ôl y bêl. Jonathan Evans, bron fel blaen. Aber yn clirio. A Iwan Lewis yn y cylch canol. Os na gyfle nhw dorri rwan. Hartley'n troi. Ymlaen at Steph Davies. Davies yn brofiadol. Ni'n gwybod os nas ar bas yn canfod Hartley, sa fo'n ennill tafliad. A tafliad fydd i'r ochr draw. Ie, dyna'r unig broblem wedyn i Bae Colwyn, y ffaith bod Aber mor ddwfwn, gwrth ymosodiad. Nhw'n edrych yn falle Jonathan Evans neu Hartley ar yr asgell dde. Closed yn ôl y dyfarnwr. Gan Steph Davies. Dynnu Cris ar yw hanner gwthio dod. Iddyn nhw'n llawar yn ni. Sa'n gweld lot yna waith. Truman efo'r gic. Bel yn adlamu ymlaen at Lloyd Marsh Hughes. Hughes yn colli'r bel wrth droi. Downs yn ôl at ei golwr. Ddim pwysau gwbl ar Rhys Truman. Harry Owen. Ca'r hyddid i ymlwybro ymlaen tuag at y llinell hanner. Aber yn ista'n ddyfnach ac yn ddyfnach bellach. A mae yna gyfle yn fan hyn. Iwan Lewis yn trio sgwario'r bel a Steph Davies. Mae'n ôl at Lewis. Lewis yn cymryd i amser ac yn tynnu ergyd i mewn i'r hwyd ochr. A mae'n bosib bod Iwan Lewis wedi cymryd gormod amser i feddwl amdani. Wel, oedd hi'n rhediad dad yn Lewis, a gath ei weld yn gynnar. Trio paso i Steph Davies, achos oedd neb yn marcio Steph yn ganol y gol. Ddim yn cael ei drwyddo, ac yna, yn edrych yn postyn cynta. Ti'n jyst yn disgwyl Aber i cymeryd cyfleuon fel la. A maen nhw'n dod yn ei blaen eto rwan, efo Iwan Lewis. Trio canfod Evans. Rhys Truman, oddi ar ei llinell yn sydyn. Di darllen y bygythiad. A mae'n Gei Crydd rwan. Yng nghanol y cae a Cardyn Melyn i Ben Wylym. Tafliad judo ganddo fo ar Cae Owen. Bae Colwyn yn ddealladwy ar frys i ail ddechrau'r chwarae. Ond eto, y bel obeithiol ymlaen yn dod i ddim. Hartley. Rwla neith. Ond wrth iddo fo wneud hynny, mae'n cyflwyno'r bel yn ôl i'r tîm cartra. Macready ar draws y cae. At Owen Cwsyn. Acpan. Yn ôl at Owen Cwsyn. Rhywfaint o le i Harry Owen. Cwsyn unwaith eto. Pas fler gan Cwsyn. Sydd at Steph Davies. Mi fydd un dafliad i'r tîm cartra. Fela
Mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. 4 gêm yn cael ei chwarae ar hyn o bryd yn Uwch Gynghrair Cymru, ond dim ond 1 gôl sydd wedi cael ei sgorio, ac yma ar Ffordd Llanelian mae honno wedi dod. Jack Thorne i Aberystwyth, a fel mae'n sefyll, mae hynny'n sicrhau bod Aberystwyth yn codi allan o'r 2 isa, ac yn mynd 4 pwynt yn glir o Bae Colwyn. Lewis ar uthr lawr y canol yn chwilio am gymorth. Yr unig un mewn gwyrdd a du sydd efo fo ydy Hartley ar ochr draw. Hartley'n brwydro ac yn troi. Ergyd isel. Digon hawdd i Rhys Drwman. Peniad Mae Hughes ymlaen. Tackle galad gan Liam Walsh. Ac pan methu cadw'r bel a dir y byw. Hartley yn ymladd. Wneud i orau. Cael ei ergyd ei ffwrdd. Lot rhy agos i'r gôl geidwad. Chyfa ambell un o coesau trwm ar y car hyn o bryd. Harry Owen yn y cylch canol, allan at Alex Downs. Baso ymlaen at Mae Hughes. Mae Hughes yn troi, yn dawnsio mewn i cwrt Cosby! Ond i ddim yr ergyd gryfa. Oedd rhaid i Dave Jones i harbed i. Troiad da. Hawdd o wneud hynny. Ie, troiad da. Yn cael ei ergyd y bant, ond fel ti'n gweud, dim pwer ar yr ergyd. Lloyd Marsh Hughes yn gwneud dda'r sefydd o ymlaen, y cyfle yna hefyd gyda'r peniad yn anffodus methu bwrw'r targed. Ond beth sy'n bwysig iddo fe fel chwaraewr ifanc yw bod yn cario ymlaen nawr, cymeryd y cyfleon pan nhw'n dod tro nesaf, bod yn y fan a lle. Ie, i fod yn deg iddo fo, blaenwr ifanc wedi bod yn amlwg ers o ddod ymlaen fel eilydd, yn gynharach yn yr hanner yma. Gafodd y cyfle gorau. Hyd yma leia i Bae Colwyn. Os na gyfle arall rwan, Kai Owen tuag at y postyn pell. Atkins yn trio ymestyn, ond yn methu ymestyn y ddigonol. Mae'r bel allan, oddi ar ei benglino am gig gol. Ie, Owen ar croesiad, just yn trio ffindo Atkins ar y pwst pella. Ond mae'r cyfle yn dod nawr, all un o'n nhw gymeryd, dyna'r cwestiwn mawr. Yr eironi ydy, os fysa Bae Colwyn yn union i'r sgôr, fel gêm gyfartal, yn byd debyg. Na canlyniad da i Phontypridd ydy hwnnw. Ei canlyniad gwell i Phontypridd na 2 dîm yma. Ond mae bob pwynt yn cyfri wedi deud hynny. Jones yn hir, peniad Harry Owen, ond mi oedd o'n troseddu, yn gwthio lawr ar Steph Davies. Steph Davies, eto'n brofiadol, yn gwybod yn union beth o'n neud, gwybod yn union sydd wedi ennill cigrydd yma na, wrth i ni weld ti eto. Fel ti'n gweud, gwybod yn union beth o'n neud. Oedd i raich yn ei benelin y bach yn uchel, dyna pan mae'r Trefarnwr wedi rhoi y gigrydd, ond Steph yn dangos i profiad. Rhedeg y cloc lawr nawr, dyna'r nod. Dyna'r peth pwysig ddyn nhw. Tri munud a hanner. Chydig dros 200 o eiliadau. Rhwng Aberystwyth a'r Tiffwynt. Peniad ymlaen. Hawdd i Rhys Drwman. Drwman yn rolio'r bel allan i Harry Owen. Owen i lawr y cae. Godi ar ben. Billy Kirkman oedd hwn allan. Tafliad i'r Bae fydd i. Cushion. Sam Hart. Line at McCready. Owen. Allan at Cushion. Harry Owen unwaith eto. Aberystwyth yn istan ddyfnach ac yn ddyfnach. McCready. Trio ffindio'r allwedd i ddatgloi'r amddiffyn. Peniad Dawns i lawer! Atkins o'n i ar y traws!
A fe groesodd y bêl y llinell. A mae'n gol i'r tîm cartra. O Bae Colwyn sydd wedi cael y gorau o'r ail hanner. Ac efo 2 munud i fynd o'r diwedd, maen nhw wedi cael y gol sy'n union i'r sgôr. Wel, maen nhw wedi bod yn curo ar y drws. McCready yn ganol popeth. Downs ar pennu ar y draws. Atkins neu Ewin gol i hunan. Da ni ddim yn siŵr gan Kirkman. Y penniad lawr yn arbennig. Oddi ar y trawst. A Bae Colwyn yn anioni'r sgôr. Dan Atkins efo'i gol gynta i'w glwb newydd. Cydrad brif sgoriwr Cynghrair y Gogledd tymor dwytha. Eisoes wedi sgorio 9 gwaith y tymor yma i Brestatyn. Ond honna o bell ffordd ydy'r gol bwysica mae wedi sgorio tymor hwn. Cam sefyll tro yma. Fel na mae pethau'n sefyll rwan. Bae Colwyn yn dal ar y gwylod, ond Aberystwyth yn syrthio nôl i'r unfed safle ar 10, i'r 2 wylod. Pethau'n union fel oedden nhw ar ddechrau'r dydd. A Phontypridd yn chwarae ar hyn o bryd hefyd wrth gwrs. Di sgôr ydi yn ei gêm nhw. O, mae'n densiwn. Wow. Am tensiwn, ie. Munud ar ôl, munud yn weddill. Oh. A mae cefnogwyr Pêl-droed Cymru wedi cael hen ddigon o drama yr wythnos yma. Ond mae'n amser am ychydig mwy yma'r Ffordd Llanelian. Da ni mewn i funud ola y 90. Fedrith un tîm neu llall ffindio'r gol rwan sy'n mynd i ennill y gêm yma. Da ni'n deall na ryw 4 munud fi yna a ddiwedd y 90. Da ni hefyd yn deall na gol i'w rwyd i hun ydy hwnna'n swyddogol gan Kirkman. Ond Aberystwyth yn dod ymlaen rwan. Hartley yn ennill lle gornel. Fe geith rhywun arall heblaw fi ddeud wrth Dan Atkins nad i gol oedd hi. 5 munud fyna'n wir i ychwanegu yn ytrach na 4. A ni mewn i'r cyntaf i ni rwan. Da ni weld nawr Kirkman, dwi'n meddwl, sydd yn cael blaen i drod iddi. Oddi ar y bar. Gol i rwyd i hunan. Ond fel ti'n gweud, mae'r pwysau jyst wedi bod yn cynnyddu ar Aberystwyth. Billy Kirkman rhian o rhaid o fynd amdani. Mae'n cymryd gornel rwan ar ochr arall y cae! A mae mewn! A mae Aberystwyth wedi mynd yn ôl ar y blaen! Zach Hartley efo'i gol gynta i Aberystwyth. Dim ond y mis Ionawr nath o muno o'r Dre Newydd a nachu amser i wneud eich marc. Dim ond o ryw droedfedd neu 2, ond Zach Hartley yn gorfodi'r bêl heibio i Rhys Truman a mae Aber yn ôl ar y blaen. Mae yna drama hwyr. Wel, am drama. Mae Pêl-droed jyst gallai fod mor greulon rewythau. Bae Colwyn yn meddwl bod nhw'n nôl yn y gêm a yn sicrhau pwynt i'w dîm. Ond Hartley, rhyw ffordd yn cael ei mewn i gefen y rhwyd. A dyna beth sy'n bwysig. Y triffwynt falle mynd nôl i Aberystwyth, gawn ni weld. A nid am y tro cyntaf tymor yma. A Bae Colwyn yn unirionnu'r sgôr yn hwyr. Yma'r Ffordd Llanelian. Ond yna yn ildio gol ar ben arall y cae yn syth. Mi gafodd Alex Downs hannar cyfla fanna wrth iddo fo droi. Fe dynodd ei ergyd heibio'r postyn. Bêl yn adlamu mlaen iddo fo. Wel, oedd hi yn gyfle. Yn troi a cymeryd ergyd mewn un. Sgil anodd, ond oedd hi'n gyfle. Bosib o gano fo chydig mwy amser nag oedd o'n sylweddoli. Ond i adi hangfa i Aberystwyth. 3 munud o'r 5 sy'n ei ychwanegu i fynd. Sam Hart. Codi'r bêl ar draws y cefn. Harry Owen. Gorau brysio i gadw'r bêl ar dir y byw.
Dyna ni, mae pethau di newid eto fel da chi'n gweld ar y sgrin. Aberystwyth allan o'r ddau isa unwaith eto. Sam Hart. Harry Owen. Mlaen at cwsiwn. Owen. Unwaith eto. Gan fod Acpan. Bel ymlaen. Gan Dan Davies. Wdi Acpan sydd wedi gweithio mor galad. Yn heb lawr y lwyddiant, groesiad o, yn cael ei rhwystro. Bae Colwyn. Ar ôl gweithio mor galad i ddod yn gyfartal. Di gadael pethau lithro unwaith eto. Yn union fel wnaethon erbyn Phontypridd, chydig fisoedd yn ôl. Iwan Lewis. Bel ymlaen. Canafan ar ei hôl i. Canafan ddim yn cam sefyll. G. Canafan yn y cwrt Cosby! Ar ergyd ar draws wyneb y gôl. Ac allan am gic gornel. Fe gafodd Rhys Truman y cyffyrddiad lleia. A bosib o hwnnw yn gyffyrddiad holl bwysig. Gymerodd Canafan i amser. Ond yn methu canfod yr hwyd. Wel, oedd hi'n rhediad arbennig o dda. Oedd fel se amser wedi slwyo reit lawr. Arbediad da, mae rhaid gweud, yn y diwedd o'n Canafan. Mae'r ar i lawr, mae bron a benni. Cymerid i'n fyr, dwi'n meddwl, falle wneud Aber fan hyn. Cadw i'n y gornel. Evans a Steph Davies. Wedi mynd draw at y gornel. Yn fer fydd i. A mae yna Gardy Melyn yn cael ei nos cyn hynny. I Alex Downs. Steph Davies, sefyll ar y bel yn y gornel. A godi ar Johnny Evans oedd hwn allan. Os na un cyfle arall. Da ni wedi chwarae'r 5 munud. Oedd na i ychwanegu. Ac yn sydyn, mae yna gol fawr yn un o'r gemau eraill hefyd. A ni'n deall bod Hwlffordd wedi mynd ar y blaen yn erbyn Phontypridd. Os na ddrama hwyr ar Ffordd Llanelian hefyd. Mwy o ddrama hwyr, dylwn ni ddeud. Mr Patch y dyfarnwr yn hapus i'r chwarae barhau. Alex Downs, un cyfle ola falla. Downs i mewn i'r cwrt Cosby. Oedd Acpan yn camsefyll nad oedd o ddim. Cwsiwn yn trio croesi. Ddim y croesiad ora, ond fi allai greu dryswch. Ond Aber yn torri rwan. Hartley'n gorro mynd i hun, a fe nath o'n wych. Zach Hartley, arwr Aberystwyth naw yma. A tafliad ydi ar yr ochr draw. Ac i Aberystwyth ma hi. Dos bosib na dyna hi rwan. Ac yn wir, dyna oedd ddigwyddiad dwytha'r gêm. Mark Patch yn chwibiannu. Mae'n fuddugoliaeth anfarth i Aberystwyth. Steve Evans yn dangos i'r rwystredigaeth o dana ni. Yn cega efo'r pedwerydd swyddog. Ond neith hynna ddim newid dim. Mae Aberystwyth wedi dod i Bae Colwyn a wedi sicrhau buddugoliaeth anfarth. Y sgôr terfynol, fel da chi'n gweld ar y sgrin, ar Ffordd Llanelian, Bae Colwyn 1, Aberystwyth 2. Ac wrth i Steve Evans, dderbyn Cerdyn Melyn, am protestio efo Mr Patch, mi awn i lawr at Dylan Ebenezer sydd efo Anthony Williams. Ac wrth i ni wneud hynny, mae'r Melyn wedi troi'n goch. Mae, diolch yn fawr iawn am hynny wrth i ni weld y diweddglo na Steve Evans wedi cael cerdyn coch, un rheolwr yn gadael yn siomedig, rheolwr arall gyda ni Anthony. What a result, how does that feel?
Yeah, it's a tough week, carrying the club from top to bottom at the moment, and it's really taking toll on me and the players. Yes, we stuck in, we determined, we got our just rewards, and you know what? It's a battling performance, and that's us, that's what we do, that's what we're good at. Just disappointed to concede when we conceded, but it's a battling performance, and we've got 4 more battles to go. Yeah, the end must have been incredibly tense for you as well. Not sure how the blood pressure is coping, but to hit back, to score after conceding so late, what does that tell us about your team? We became wasteful just before. We had a lot of breakaways and wasn't clinical enough for them. Yes, they can have chances. Yes, we defended well and really steady and strong at the back. But like I said, we keep going. We go till the end. And we've been here before, wore the T-shirt, and we go again. You mentioned a tough week. Is that to do with stuff off the pitch as well? Still awaiting a decision with the Welsh FA if there'll be a punishment. Is it affect getting to people maybe as well? No, it's not that. The fact I've had to take the women's team and do the academy as well. I've done 1,000 miles this week from back and forth everywhere, so it's been a real toll this week. But I'm just pleased for the boys. It's fantastic, and it's fantastic for the club. Showed some character as well. Great performance in the first half. He could have been out of sight at one point. You confident going into the last few games now? We know the next one's a tough one against Mhen-y-bont. We know that, but then you've got Barry and you've got Ponty twice. If you told me that's how running the games, I'd take it. Happily take it. Brilliant. Well, it's pouring with rain. I'll let you get into the changing room. It's been a long week, as you said. Congratulations. Brilliant. We might show you the latest scores as well. As you can see, Haverfordwest have scored a very late goal against Phontypridd. I'll take that one but too. it's still, they're still playing. Anthony, thanks for your time. Diolch yn fawr iawn iddo fe. Oedd e'n wyn pan welodd e'r sgôr yna. Dal yn chwarae yn y gêm yna hefyd. Dim lot o goliau yn y gemau eraill. A na'r tabl ar hyn o bryd yw hynny. Bydd yna fwlch o 2 bwynt rhwng Aberystwyth a Phontypridd. A mae'n ochreuwyr Aberystwyth yn gwylio'r tabl gyda fi fan hyn Iwan am ganlyniad. Sut mae hwnna'n teimlo i chi? Ie, dyn ni'n gwybod yn dod fewn i'r gêm heddiw bod rhaid ni ennill i dweud y gwir. Efo gema mawr i ddod i fyny Iwan ar ôl buddugoliaeth briliant heddiw. Ie, pa mor anodd oedd hi allan yr amgylchiadau, y sefyllfa hefyd, oedd hi'n teimlo fel tipyn o bnawn? Oedd, fel ti'n gweld, oedd cael anodd. Dwi'n meddwl, do'n am llawer o PêL-DROED wedi cael ei chwarae arno lot o. Oedd hi'n uniongyrchol o dweud y gwir wrth y te, ond da ni mewn gema fel yna, da ni ffansio ni ddod allan o'r top fwy na dim, really. Hyd yn oed ar ôl ildio mor hwyr, mae'n rhaid bod hwnna'n teimlo'n boenus. Ond i fynd nôl ochr arall y cae a sgorio i ennill y gêm, mae'n dangos bach y gyferiad. Ie, dwi'n meddwl gas i'ch gyfleon i ladd y gêm. Dos o fi wedi gwneud lot gwell ar y counter-attack, ond eto cymeriad briliant gan y boys i gael y 3 pwynt yn diwedd. Sut oedd hwnna'n teimlo? Ni'n gwylio'r gol fan hyn, chi gyd yn dathlu, sut deimlad oedd hwnna? Ie, briliant. Ti'n mynd yn ôl at gêm Phontypridd flwyddyn diwethaf pan nath Matt yn sgorio ar adag tebyg mewn gêm fawr. Felly gobeithio ni at diwedd y tymor rwan a bildio ar hynna. Gêm Phontypridd ddim di gorffen eto, ond chi'n ennill, o bosib bod nhw'n golli. Mae'n teimlo fel un o'r prynhawniau mawr na falle. Ie, ers i Gavin Allen gymryd drosodd yn Phontypridd, mae ffom nhw wedi bod yn briliant a dweud y gwir, lle ni'n gwybod o rhaid ni ddechrau troi fyny ag ddechrau rhoi pwyntiau ar y bwrdd i gadw fyny fan nhw. Wel, diolch yn fawr iawn am dy amser. Llongyfarchiadau. Chi allan o'r 2 waelod fel mae pethau'n sefyll ar hyn o bryd. Tipyn o bnawn. Diolch yn fawr iawn am amser, Iwan. Llongyfarchiadau i chi. Aberystwyth yn ddigon hapus ar ôl hynny. Jyst i atgoffa chi beth sy'n dod fori. Mwy o PêL-DROED byw. Sgwrs bod yna fwy o PêL-DROED byw gyda ni ar sgorio. Met Caerdydd, Seintiau Newydd, 4 ola Cwpan Cymru. Wel, y 2 ola, achos mae'n tîm yn yr underfynol yn barod. Ceicona yw'r rheini. A wedyn ni, mwy i ddod. Caerdydd yn erbyn Wrexham dydd Sul. Ni'n Aberystwyth ar y dydd Sadwrn. Gyda llaw, nhw'n cwrdd â Mhen-y-bont. Ond hon sydd dydd Sul a bydd Caerdydd yn sicrhau'r bencampwriaeth ac yn codi'r cwpan ar y diwedd. Mae Bydd Bae Colwyn gyda ni, Tom McCready joins us now. Tom, I don't know where to begin. You must be bitterly disappointed after that. Yeah, gutted, yeah. We're pushing all second half to try and get back into it, and then we do. 2 minutes later, yeah, it's speechless, yeah, just gutted, heartbroken. I can sense the frustration as well, because when you equalised, we're all talking amongst ourselves. If anybody was going to get another goal, it felt like it was going to be Colwyn Bay. Yeah, it felt like they were slowing it down again, you know, fair enough. And then to just get, 2 set pieces, second phase set piece in the first one, set piece at the end, just gutted. It was a massive game.
and it felt like we were going to push on and get something, and then just to have it taken away, yeah, gutted. It looks like it's going to be 4 points between you and Aber now, and safety. Yeah. Is that too much with not many games left? No, listen, we won't be giving up at all. We've got 3 games left. There's 9 points to play for, so there's no give up in us. We'll take it on the chin and we'll go again next week. And incredibly, it's still tight down there. You're not out of it. Yeah, fair play to Aber for winning today. You know, they've got a few more points, but still games left. While there's still games left and fighting us, we'll keep going. Tom, appreciate your time. Cheers, Thanks very much for coming over to speak to us. Tom McCready fan yna yn gorffen y cyfan am ddiweddglo. Drama I ddweud y lleia, fel arfer Uwch Gynghrair Cymru JD. 2 wythnos I fynd yn y tymor. Dalwch man yn dyn fi'n credu, mae'n mynd I fod yn ddiweddglo cyffroes. Diolch am eich amser. Welwn I chi cyn bo hir. Ta-ra.